Гьуьрметлу юлдашар, чна вирида санал февраль вацра тухванва чӀалан югъ яз чӀалан конференция, тежрибадин ва илимдин конференция. Им са шумуд йис тухуз, ругуд лагьай конференция тушни чна тухванвай. Районда кӀвалахар тухузва, тухвайди кьван гагьдини, гележегдани тухузва. Гьанал ахьтин къарар кьабулнава, резолюция кьабулнава а конференциядал. Заз сад лагьайди куь виридахъ галаз таниш хьана кӀанзава, хьанвайди заз чида гьалда. Ва гележегда вуч авуна кӀанзаватӀа гила чна ихтилатар я. Абур крариз элкъуьрун патал, гьихьтин месэлаяр ама, вуч месэла, гьихьтин месэлайриз фикир хгана кӀанзава. За квез эвернавайди я чи ассоциация, лезги муаллимрин ассоциация хьизни я, чи яратмишзавай интеллигенцияни ава. Санал и месэлайриз чна яб гана кӀанда, фикир гана кӀанда. Виридалай важиблу месэла ибур гьакӀан ихтилатар тахьана, крариз элкъуьрна. Гьелбетда, школайрин кӀвалахар тухузва, аялрин бахчайрин кӀвалахар тухузва, чи муаллимрин кӀвалахар тухузва. Дамах жедай ахьтин крарни ава. Ну, чна чи вилик квай месэлайрикай гьял тахьанвай месэлаярни ава. Абур гьикӀ гьялда, квез фикир гун лазим я, чӀалан жигьетдай, чи халкьдин тарихдин жигьетдай, чи халкьдин адетрин жигьетдай. Ина авай месэлаяр дуьзбур хьанани, хьаначни ва маса куь фикирар чал агакьарна кӀанзава. Гьавиляй сифте, Къачубег Эминович, куьне мая, куьне вуч мярекатар тухузва, вучизва куьрелди, атанвай муаллимар, чи яратмишзавай интеллигенциядин фикирар гьихьтинбур я, ахпа чи юлдашрихъ яб гуда. Нариман Шамсудинович, чна, куьне лагьайвал, 20 числодиз чна организована хъсандаказ кьиле тухвайди очередной ругуд лагьай конференция чӀалаз талукь тир. Гьадалай гуьгъуьниз чи атай мугьманар, ахпа чна чи документар, соответственно, веревирд авуна, чаз атай, куьне лагьайвал, ассоциация авазва, тежриба авай чи лезги чӀалан муаллимрин ассоциация вацра садра, вацра кьве сеферда герек атай вахтунда кӀватӀ жезва, чпин веревирдер ийизва, чаз авай ихьтин нукьсанар, проблемаяр, чи вилик акъвазнавай ихьтин фикирар, задачаяр кьиле тухун патахъай. И, соответственно, и очередной чи конференция куьтягь хьайидалай гуьгъуьниз резолюциядал машгъул хьана, Азрет Магомедовна кьиле аваз, абуру чпин фикирар гьазурнава, и абур чи флешкадални ала, чарарални алазва, и кьил-кьилди чпин фикирар гъиз жеда. Гьадалай гуьгъуьниз чаз и чӀалаз талукь тир районда сифте, гьадалай гуьгъуьниз Дагъустанда кьиле фейи ихьтин конкурсар ава, лезги чӀалан муаллимри иштиракунчи, и Анжелика Шихрагимовади пуд лагьай чка кьуна, вичи сад номинацияда сад лагьай чка, а в целом по конкурсу пуд лагьай чка кьуна, соответственно, адаз ихьтин грамотаяр, пишкешар, и гьадаз представление хтанвай чаз, представить авуна отличник образования Республики Дагестан. А документар чна ракъурнава министерстводиз. Гьадалай гуьгъуьниз конкурс кьиле тухванва за лучший кабинет родного языка, нетижаяр кьунва чи Алиева Гуьзел Алиевнади кабинет, кьиле тухузвай кабинетдикай первое место кьунва, соответственно, гьада чи Дагъустанда физвай министерство тухудай конкурсда иштиракда, и чна адаз ихьтин успехов тоже желаем, сагъвал гурай. Ну, и месэлаярни чи муаллимар инал ацукьнава, гьабурни мад атанвайбурни авазва, соответственно, кӀвалах физвайди я, ну, проблемаяр амазма, за чиз абуру чпини давамар хъийида, чаз вуч герек месэлаяр авазва. Чна сифте Назират Магомедовнадихъ яб гудани? Районда кьиле фейи конференция виридаз бегенмиш хьанва. Гьа санлай къачуртӀа, Лезги газетда, чи соцсетра гьадаз ихьтин тарифдин баянар ганва. Чна резолюция кхьенва, чи райондин муаллимрин теклифар ва куь макъалада авай къейдер гьана чна кутунва. Резолюция муаллимри, гьар са муаллимдал за агакьарнавайди инал ацукьнавайбурал, гьакӀ чи творческий интеллигенциядални за агакьарайди я, гьа юкъуз вирида гъиле гьабур авазва. Санлай гьабуру чпи разивал ганва ва чпин фикирар абуру къемат сеферда чаз инал лугьун хъийида, чпин кӀвалах хъсан хьун патал гележегда чна мад гьихьтин кӀвалахар хъувуна кӀандатӀа, исятда гьар са муаллимди лугьуда инал. Нажмудин муаллим, квез рахаз кӀанзава ахьтин сифте. Ава, резолюция действительно кьведакай къайда чав. КӀелнавани, разивални гана, шекал зун Назрет Магомедович кваз мад кьилди встречани хьанвайди я. КъалурнавайтӀа, чи муаллимарни инал алай дишегьлияр вири, чи муаллимрин галаз кӀватӀ хьана. Чна чи фикирар лагьайди, гьабур вири гьана къалурнава резолюцияда, дуьз кӀвалахна хьанва. Ну, и кӀвалах жедайди, арабир геж рикӀел къведай шейэрни жеда. Къведай рекье исятда рикӀел акъваз хъувуна. Ктабар акъудзава чи, учпергиз акъудзавай, гила гьамани кьван къайдада амай хьтин туш, масара акъудзава, Москвайра гьанва. Жез хьайитӀа, дагъ учпергиз ам гьикӀ туькӀуьр хтӀатӀа, ам туькӀуьр хъувуна са теклиф, ктабар акъудна кӀанда, сад лагьайди. Программаяр авачиз шумуд йис я. Ахпа гьа ктабар акъуддайла, зи фикир за лугьузвайди. Къуллугъдал са кас ала лагьанвайди институт педагогикадин. Гьада теклиф гана, кьве кас хьуй, кьилди акъудзавай ктабар, иллаки начальный классриз заз акьван таниш туш начальный классрин ктабар. А муаллимри лугьузвай гафар, къе жувавай хабар кьадайвайди зун аламат жезва, тийижир шейэр гзаф жезва. За и са теклиф ийиз кӀанзава, са ктабар акъуддалди, Лезги газет хьуй, я са маса ихьтин кьилди акъудна са копияр, ракъурай гьар районриз, гьабур обсуждение авур, ахпа акъуддай ктаб. ТахьайтӀа акъудзава ктаб сад бейхабар. Хтана школайриз пагъайвайди я, муаллимар чеб-чпиз килигиз амукьзава. Бязи ихьтин литературный текстер жезва, махар, муькуьбур. Муаллим гъавурда твазвач, аял гьикӀ гъавурда твада? Месела, йикъара заз са муаллимди лугьузва, начальный классдин муаллим. Я муаллим, лугьузва, куьне кӀелнавай чизва квез, лугьузва, Древний Грециядин махар авайди. Гьана са ам ава, ихьтин са мах, второй классда, что третий классда, за тарс гузвач, кӀвал квез мумкин чи хьун. Диде-бубадиз хьана са аял гзаф акьуллу, гзаф хъсан лугьузва, куькӀуьред лагьанвайди я за муаллимди. Гьам Аллагьдизни гзаф бегенмиш хьана. Бегенмиш хьайила, им хъсан гатӀунна, ибур вечно ахварал ракъурна, хутахзава цаварал. Диде-буба гзаф бахтлу хьана лугьузва. Им гьихьтин гъавурда твада лугьузва аялар. За лугьузва, чун са къатда рахазва, суватидар, муькуьбур тахьурбадахъ, има гьихьтин ам жезва кьван мах. Эгер хъсан аялар рахчуз хьайила, вири чпин аялар хъсанбур рахкурдани. Гьахьтин кӀвалахар ава, ам вуж ятӀа заз авторни чи хьанач лагьайтӀа. Гьи классдин я? Я второй, я третий классдин. Им аял гьикӀ гъавурда твада, хъсан аял хьайила ахчузва ман, гьакӀ лагьай вахт жезва ман. ГьакӀ хьайила ихьтин текстер къачудайла, чи лезги исятда инал алай чи райондин шаирар ава, писателар ава, маса районра ава, Дагъустанда, Махачкъалада ава. Хъсан шиирар ава аялар патал. Гьахьтинбур гузвач, переводариз масара гузва. Ам дуьз туш, зи фикирдалди дуьз туш. Чи халкьдин къанажагъдикай кьадай хъсан мисаларни ава, мискӀаларни ава, шиирарни ава, рассказар, гьикаяяр вири ава. Гьана къачуна гайитӀа, за чириз гьада хъсан. Зи теклиф. Чухсагъул, мад юлдашар. Сажи муаллим. Резолюция кӀелна. Зун гзаф рази хьана. Назрет Магомедовнади зегьмет чӀугурда аквазва заз. Мад агалкьунар хьуй. Мад адаз виридаз килигайла, гила сад-кьве чкайрилай хьтин гъалатӀ-малатӀ абуруз гила къалурна гьана ганва. Ну, зун икӀ мягьтел я ман. 38 лагьай чина кьвед лагьай классдин авазва Етим Эминан балкӀандин тариф. Акьахна кьезил эгьер, женнет багъдин бахча бегьер, акьахайла, акъатайла гарун тегьер, кияр-шив ваз мубарак хьуй. Етим Эминан шиир хъсанди я. Ну, бес им атӀа аял, кьвед лагьай классда авай аялривай и кияр-шиварни, и абур жакьван жедач, гьадакай менфят къачуз жедач. Инал Нажмудин муаллимди лагьайвал, чи аялриз гзаф хъсан шиирар ава, газетриз акъатайбур ава, ктабриз акъатайбур ава. Етим Эминан шиир кутугай классда гана кӀанда. Ну, ана гила гзаф месэлайриз къарагъарнач. ТӀал алай месэла гьамиша чи гьар сеферда лугьузвайди я, и кьве тахан гьарфар. Нагагьна кӀан чна ахтармишна хьайитӀа, бязи гьа университетар куьтягьна хквезвайбурувай гъалатӀ квачиз кхьиз жезвач кьуяр, къуяр, гъуяр. Вири заз аквазвайвал, гила зун алим туш, зи фикирдалди, эгер чна са цал сувар авуртӀа, Гьана са кӀвал гьавшнамазди, гьа кьуруш акъвазда. А хъвадлай гуьгъуьниз вегьенмазди гадар жеда. Яни аялди, мектебди, вот, первый классра, второй, третий классра амаз гьа къуяр, кьуяр чирайтӀа, абур чир жеда. Неге гьалана гьа и сифтегьан классра ам чир тавуртӀа, адаз ам чир хъжезмай туш, вот, таблица умножения хьиз, рикӀел алатӀа, жезмай кьван, гьа кар фикирда кьуна кӀанда чна. За даже, мумкин, зун микьван ягъалмиш жеди, заз лугьуз кӀанзава, гьа начальный классра старшийриз акъуддай вахтунда гьа къуяр, кьуяр чир тийиз хьайитӀа, муаллимдизни гун тир категория, я аялни акъуд тир. Гьабур гьакӀ тахьайтӀа алахъдач. Гуж авур исятда хейлинбур авазва, и гъалатӀар цекӀан туькӀуьрди жезва. Кьвед лагьайди, авазва ина чна гзаф вахтара кӀелдай кӀувале, кӀуваллах лугьуз, ила биасес, и хейлин даже зун мугиз школадин тӀвар кьадач, гьана кьурла директорди учительницадиз бегьем туьгьмет авуна, вучиз лагьайтӀа гьа учительница атӀана гьа кӀуваллах лугьуз, кӀувализ лугьуз кхьизва, им ида чи лезги чӀал ам ийизва ма, синихлу ийизва, гьаниз фикир гана кӀанда. Ну, гила за, ма, гила ма, малуматар гила виридаз акъваздач, ахпа, за гила зурба кӀвалах лагьанва, чи чӀал чир хьун паталди, чи чӀалал алахъун паталди, чи шииратдал машгъул хьун паталди, гележегда чи чӀехи тир учебный заведениеда фидай аялрин рикӀ хьун паталди, ша чна акъуддай Алмаздин къашар лагьана гъвечӀи ихьтин кӀватӀал, гьелбетда, ана са зурба къизилди шей туш, но ятӀа са вуч атана, исятда чна кӀватӀ хъийизва, кьвед лагьай сеферда, кьвед лагьай кӀватӀалдиз уже бязибуру гъизва, бязибуру заз зенгерзава, электрон вариант агакьардална. ГьакӀ хьайила заз кӀанзавайди са кӀвалах я, къуй чи лезги чӀал чи бинедай аялзамаз, кьепӀинамаз башламишна, гьа кӀвалахдал машгъул хьана, чи чӀал амукьдайвал. Ну, ана интернетда рикӀиз тӀар жедай ванер хьанва. И адал Госсоветдал эцигзава депутатри, яни диде-бубайривай алукьун, гьадаз кӀан хьайитӀа гьа аялди лезги чӀал кӀелиз, тахьайтӀа освободить ийин. Им гзаф чӀуру къарар я акъудзавайди, ида лап чи кӀвалахар чиз чӀурда. Белки абуру кьабул тийин, Госсоветдал авайла, ну, лугьуз жедач ман. Да. Дуьньядин чӀаларин юкъуз Махачкъалада Тахо-Годдин институтда зурба конференция кьиле фена. Чи райондал тапшурмишнавай доклад авун, зал тапшурмишнавай за доклад кьиле тухвана, сифтени-сифте чи райондин интеллигенция патай, кьилди куь патай за саламдин чар гьабуруз малумарна, лап гурлу капарал кьабулна, чи районда физвай и чӀалар хуьнин, вилик тухунин, чӀалал алахъзавай кӀвалахдиз абуру зурба къимет гана чпи. Анал рахайбуру. Кьилди къачуртӀа, са шумудна са алимди квез саламар гана, Нариман Шамсудинович. Мад 2017 лагьай йисуз чи муаллимри кьве мастер-класс тухвана Дербентдин 18 лагьай школа-гимназияда, Аксинья, Алиметова Раиса, Шамсудин муаллим кьиле аваз ва Дагестанский институт развития образованияда мад са мастер-класс чи райондин муаллимрал тапшурмишна, лап вини дережада тухвана, пуд-кьуд камераяр аваз тарсар лентеризни къачунва. Чи районда кӀвалах хъсан физвайди мад сеферда чна субут хъувуна. ГьакӀни, гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу юлдашар, и чарарихъ галаз, и къарарихъ галаз чун таниш хьана вири муаллимар. Чун санал кӀватӀни хьайиди вири Назират Магомедовна кьиле аваз, Насир Аминович кабинетда. Са тӀимил кьван чна кӀвалах хъийидай кӀвалахрал вуч ийидай ихьтин шей амач, вири ина дуьз къалурна. Инал куьне ихьтин месэла авуна. Гзаф зи предложение, белки зи предложение куьн рази жедач жеди. Са бязи чӀехи классра, 10, 11 лагьай классра колледж куьтягьнавай муаллимар, чӀехи паяр кӀвалахзавайди исятда дербентский. Гьабуруз куьмек гуз герек исятда. Маса чӀехи муаллимривай. Абуруз ахьтин опыт, ахьтин тежриба авач акьван, за чиз. Сад лагьайди. Кьвед лагьайди, куьне лагьай ихтилат исятда ман Госсоветда, Государственный Думада къарагъарнавайди. Значит, Гьамидуллагь муаллимдин выступлениедизни куьне яб гана жеди, гьамни раханва гьа Государственный Думада заседаниедал, чаз хъсан ихтилатар авуна ктабрин патахъай, чун Дагъустанда авай гьихьтин исятда положение гьихьтин ятӀа ва мад, мад. И къарарар вири къалурнава. Са ихьтин месэла ава. Ктабрикай рахана, ктабрикай мад лугьуз кӀан алач ман, ругуд-ирид лагьай классра ктабар лап четинзава. Авач лагьайтӀа жеда чавай ктабар. Зак ирид лагьай класс гва, зи классда 18 аял ава. 18 аялдиз сагъ-саламат тир кьуд ктаб авайди. Лап шехьдай месэладал ава ругуд-ирид лагьай классдин месэлаяр. ГъвечӀи классрин муаллимрихъ галаз ихтилат авурла, ихьтин са чпин патай тӀалабун ава. ГъвечӀи классрин ктабрин чина гзаф имуча-мучаяр ава, месэла, месэла. Я муаллимар, я чун гъавурда акьван месэлаяр ава са бязи. Жавабар лап четин месэлаяр жезва ман. Гьа кӀвалахдиз фикир гана кӀан хъийизва са тӀимил кьван чна. Амма ина къалурнавай месэлайрихъ галаз чи разивал, зи кьилди къачуртӀа, разивал ава, кӀвалах зурба тухванва, чаз инлай кьулухъни кӀвалах фин хъийидайди зун инанмиш я, чун вири. Чухсагъул, Гуьзел Алиевна, куь ассоциациядин чӀехиди я чи лезги муаллимрин. Ассоциациядин патахъай лагьана хьайитӀа, юлдашар, чна йисан сифте кьиляй къалурнавай чи программа вири кьиле чна тухванва. Исятда и вацра эхирай чна итогар акъудайвал я. Гьа гьадакай чна малуматар гузвайди я Махачкъалада ассоциациядин хьайила мярекат, ам майдин вацра жеда, и образовательный центрда, Каспийскда авай школада. Гьанал чна райондин масштабра, районда кьиле тухванвай кьван вири мярекатрикай, гьа чи пландик галаз чаз гьа патахъай папка ава, авунвай крар вири гьана къалурнава. Гьабурукай чна гьана видеоматериални галаз чна чи школа гьана представитьда. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, а чи программада къалурнавай мярекатрилай къецяй, гьадалай аслу тушиз чаз маса мярекатарни жезва. И кӀвалахни чна фикирда кьунвайди я, идан патахъайни чна ихьтин лап-лап активнидаказ иштираквал ийизва и крарани. Мад заз лугьуз кӀанзава, и Назират Магомедовнадихъ галаз чна сих алакъада ава. Гьадан планни зи план сад хьиз, и къвал-къвала аваз, къуьн-къуьне аваз физва. А гила и къарар кхьидай вахтунда, и резолюцияр патахъай са гъвечӀи хьтин заз ихьтин меслят ава къалурдай. Чна тухванва сентябрдин вацралай вад-ругуд ихьтин абур, совещание, семинар, лезги чӀаларин муаллимрин семинарар бязи школайра. ГьакӀ чи школадин фенва, гьакӀ атӀа СтӀал-Къазмайрин школада, гьам атӀа Кьулан СтӀалрин, Вини СтӀалрин школада, гзаф школайра фенва. Заз гила лугьуз кӀанзавайди, гьар са семинардилай къецяй, гьар са школадиз вичин мярекатдилай гвайниз вичин къарар хьайила, гьа къарарни галаз вичин программа Назират Магомедовнадив агакьай вахтунда, адаз регьят жезва гьабур вирида бинедаллаз йисан эхирдай авур кӀвалахдин йисан нетижа акъуддай къарар туькӀуьриз. Им чи виридан патай гьадаз куьмек я, им зи меслят я ихьтин. А тахьана хьайитӀа, эхь, школада, районда кӀвалахар лап вини дережада аваз кьиле физвайди, гьам са чаз чизвач, гьам чи къунши стха районризни чизва. А Анжелика Шихрагимова фейи вахтунда гьанал бязи муаллимрихъ галаз таниш хьайила, гьа муаллимрин фикир ихьтин тир: чи районда кьиле физвай кӀвалахар гьабуруз хушни тир, зарафатра кутуна гьабуру лугьун ийизвай, куь школадиз хкведатӀани чидач кӀвалах ийиз. Вучиз лагьайтӀа вири районра, и чи районда хьиз, атӀа фестивалар, бубайрин, кьуьлерин, манийрин тешкилзавач. Супердиктор лагьайла гьабур мягьтел хьана амукьзава, гьахьтин бязи ихьтин акъажунар. Устаддиз кӀелунин, ахпа и Сажидин муаллимдин чан сагърай лугьуз кӀанзава заз, гьада гъиле кьунвай кӀвалахни лап зурбади, гьадаз чна къимет гана кӀанзава. Аялри чаз чи шаирар, гьабур гьамишалугъ туш, абур югъ-къандавай кьуьзуь жезва, абурун тежриба артух жезва. Амма гьабуруз геле-гел кьадай, чаз гьада гьахьтин аялар вилик тавун, гьабурукай алакьунар гьада дуьздал акъудун, гьам са еке кар я, лап зурба кӀвалах я. Гьа тешкилнавай аялдив гана чарни ручка, жува кьилелди гана са тема, шиир туькӀуьр лугьузва. Аял физва, куьчелди ракъурзава чна. Фейи вахтунда жедач-жедач лугьуз минет-сюнетдал ракъурзава. Фикир гайила жезва кӀвалахар. Гьабур жезва аялривай. Гьа им аялрин руьгь хкажун. Мад чна и вири тухузвай кӀвалахриз фикир гайила, идахъ авай са метлеб я: чи дидед чӀал кӀанарун, гьам хуьн, гьам гегьеншарун. Гьа мурад-метлебдихъ агакьарун паталди чна тухузвай кӀвалахар вири тухузвайди я. Гьелбетда, чи райондин муаллимрин ассоциациядин членриз килигайла, 150-далай виниз чаз муаллимар ава. Вири школайра гила сад хьиз тахьайтӀани хъсан кӀвалах ийидай муаллимар чаз самбар ава чи районда, чпихъ чандин сагъвал хьуй, чпихъ агалкьунар хьуй. И чавай жедай куьмекни чна вири патарай гьи жигьетдай хьайитӀани куьмек гузвайди я. Чи патав къвен ийизва. А Назрет Магомедовнадиз генани чухсагъул, баркалла. А кас галатдай туш. Адахъ са кьетӀенвал ава, гьам завай талгьан тежедач. Ада кьетӀенвал ам я, ада муаллимриз, аялриз шад хьун патал, гьада гьабуруз интерес хьун патал, садра тухвай мярекат кьвед лагьай сеферда гьа къайдада гьам тухудач. Ада гьадан вири патарихъай дегишарда. Гьа и кӀвалах лап заз бегенмиш я гьадан, вичихъ чан сагъвал хьуй, генани агалкьунар хьуй. Гуьзел Алиевна, куь муаллимар сад-садан патав физ, школайриз физ, и школадай а школадиз физ, ихьтин тежриба агакьарун, жегьил муаллимрин тарсариз физ, ахьтин кӀвалахар тухузвани чи муаллимри, чи метод центриди? Тухузва, конечно, тухузва. Вучиз лагьайтӀа чна тухузвай семинарар ава лезги чӀалан муаллимрин. Гьамани гьа мураддалди я. ГьакӀ тахьайтӀани, гьа чи школадиз къвезвайди гьа лезги муаллимар, гьа дере патарай къведа, гьа вини къунши хуьрерай къведа. Гьа исятда муькуь ихьтин телефонрай тир, муькуь ихьтин электронный почтайрай тир куьмекар гуда. Чаз вакай хабар кьазвайди я, чна жавабарни гузвайди я, куьмекни гуз кӀанзава, заз гила са гафуни лугьуз кӀанзава, гьа жегьил муаллимрин рикӀ ала чпин лезги тарсарал. Гьа кӀвалах ава. Гьабуруз кӀвалахиз ашкъи ава. Гележег гьикӀ аквазва квез, ина чна ийизвай кӀвалахрин, куьне ийизвай кӀвалахрин гележегдин нетижа жедани, жедачни? Гележегдин фикирни ихьтинди я, Нариман Шамсудинович, заз гила икӀ лугьузни кӀанзавачир, куь чи кьиле амай кьван гьа, куь хьтин баркаллу рухваяр, мадни чи кӀватӀ хьанвай юлдашар, чаз четин жедач, конечно, виликди физ. Вучиз лагьайтӀа чаз гьар сеферда чак къуьн кутазва, гьар сеферда чи руьгь хкажзава, чав гьа кӀвалахар ийиз тазва, чи рикӀел гъизва. Идалай зурба кар авач. А бубайрин мисал авайди я, секиндак артух куьрнидач лагьай, абидач. А аял лагьана, и вилик кутадай кас хьайила, кьиле инсан хьайила, чӀехиди хьайила, а гъвечӀибуруз чара авачизни, гьа чӀехида гуьгъуьна аваз фидайди я. Гьавиляй квехъни чан сагъвал хьуй. Кар чи вилик физвайди я, чи дидед чӀалар чна гьелбетда чаз кӀан ийизвайди я, чна гьабур хуьн ийизвайди я, хуьн патал чна вири крар ийин ийизва, гьам чаз аквазва чи аялрин ихьтин, икӀ лугьудайди кьван, аялрин чирвилера, аялрин нетижайра, тухузвай конкурсар, акъажунар, гьабурай чаз аквазвайвал, гьелбетда, чи кӀвалах виликди, виликди физва. Гьам акъвазар жедач, ам чна гила садра чун кьацӀа гьатнава, гьа кьаз кьуна, гьелбетда, чун генани хкаж жеда. Кабинетрин патахъай. Кабинетрин патахъай, кабинетрин месэла ихьтинди я. Программадиз килигай вахтунда лап зурба программа я кабинетрин. Гьана лугьузва квез, термометрдилай башламишна, сятинлай хкажна, гьахьтин маса-маса вири-вири указка тир, гьи шей хьайитӀани гьана хьана кӀанзава. А за 1990 лагьай йисалай тешкилайди я и зи кабинет. А кабинет ахпа гьихьтин затӀ жезвани, цӀи на туькӀуьрна, къведай йисуз гьам тӀимил герек къвезвач, гьамни обновитьна кӀанзава, цӀийи авуна кӀанзава. Гьа цӀийиз, цӀийиз хьанва гила чаз и вахт. Гьам чаз и вири муаллимар рази я зал. Чаз авай туш гьахьтин гьазурун, ихьтин методический литература, методический оформление, таблица, и шейэрикай чун са тӀимил кьит я, чаз авай туш, дарвал ава. Гьа кардалди чаз рагьмет хьайи МутӀагьир муаллим авай тир, химияр гузвай, ада лугьудай тир, чизвай вуч тир. Эгер муаллимди йисан къене тарсар гудайла, пуд-кьуд жуван гъилералди ихьтин пособияр гьазурна хьайитӀа, куь кабинетра агакьдач лугьудай. Гьа чун жегьил муаллимар яз чаз гьа кар иер акур тир. Чна чи гъилералди туькӀуьриз, чна ихьтин гьазуриз таблицаяр, плакатар, чна чаз фикир ийиз, гьахьтин чи кабинет гьазурай тир. Алай вахтунда зи кабинет лап хъсан хьанва. Чан сагърай Шарвили фондуниз, чан сагърай гьа и конкурсар тешкилзавай чи юлдашриз, зун лап рази я гьабуралай. Гьам куьмек хьана заз. Гьа заз гайи кепекар куьмек хьана, завай меци яргъивилелди лугьуз жеда, гьа куьмек гайи вахтунда хизандизни завай лугьуз жезва, за лугьузва гила са пай авуна, акъвазар жедач кӀвалах. Гьабуру заз лугьузва хьи, ваз кабинетдай пул гузвани, гьа гьам гьаниз расходовал вуч ава лугьуда заз юлдашдини. Дуьздан хьайитӀа, кабинетдиз вижевай расход акъатнавайди я, гила са гъвечӀи галкӀидай чка ава гьана. И партаяр иер аквазвач. Вири хъсанзава, вири икӀ тухвана чна кьиле, са 30 агъзур манат зи патани расход хьанва кабинетдиз. Вири документация, вири авазва. Гьа столри са чуд икӀ хьанайтӀа, са тӀимил кьван мишреб гъидай. Амай кӀвалахар вири ава, чун гьазур хьанва, чна гьадаз презентация гьазурнава, 7 минутда презентация ая лагьанва заз, урус чӀалалди экскурсия по кабинету. За гила фикир гузва, 7 минутда завай гьазурнавай кабинетдикай рахаз жеда лагьайтӀа таб я. Вучиз лагьайтӀа лап мисалбар кӀвалах ава, хъсанзава, са 60 слайд туна серфиз чна авурнава презентация, гьакьван мад ама, къе чна гьа кӀвалах давамарда, чна чи райондин чин я гьам къалурзавайди, амма са зи школа лагьан туш, гьадак хьана чи вири муаллимрин зегьметни квай, чи райондин вилик-кьилик галайбурун зегьметни квай кабинет я. Аллагьди гайитӀа, чна гьана иштиракида. Гуьзел Алиевна, адаз республикада иштиракун патахъай расходар герек жезвани? Са кепекни герек жезвач исятда. Са затӀни. Зун фида, зун хкведа, вири залай аслу я. Муькуь гьазурдай, ана заз фагьум тавуна, за гьазурна гьадаз портфолио. Вучиз лагьайтӀа, завай лугьуз жеда, вуч хьайитӀани ма, тапарарна лугьуз жеда кьван. За и кар фикирда кьуна, за лагьана, за чун акӀ вердиш хьанвайбур туш, чаз а вядейра ганвай тарс ахьтин туш, чна лагьай шей икӀ субутарна кӀанзавайди. Ахпа за лагьана, за гьазурда портфолио. Гьазурна са вижевай портфолио. Ана заз зенг ийизва, са портфолио, са шейни герек къвезвач, 7 минутда экскурсия по кабинету. За лугьузва, гьикӀ жедайди я, завай акӀ жедач лагьана за. За гъида, квез кӀантӀа килиг кӀандач тӀва, зав гьам портфолио жеда лагьана за. Завай вири лагьана за и презентациядани кьаз жезвач, вири кӀватӀ хьанвай кьван материал, гьабур гьикӀ лугьуда за квез? АтӀа куьгьнебурукайни вири муаллимриз чиз гьакӀ ийизвайди я. Герек авай шей чна тазвайди я, ахпа йисара герек къвезвай. А герек къвезвай шей чна квадарзавайди я. ГьакӀ ийиз, гьакӀ ийиз, чи кабинетда исятда гзаф ихьтин материал. Кьилиз атанва гьар жуьре. А жегьил учительницади тарсар гудайла, ада шииратдин къеле лагьана, вичи вичиз фикирна са таблица авуна. Ам атӀанвайбуруз бегенмиш хьана, вирида чпиз и телефонриз яна, и хъсан хьана лугьуз. Ада маса шейэрни гьахьтин фикирдиз гъана, гьабурни къачуна. И муш лагьай гаф я, мад жуван чӀалал рикӀ хьун, жуван чӀала, жува ийизвай крарикай масабурун менфят къачун, жувакай масадаз хийир гун. ГьакӀ вахтунда чна вири кӀвалахар чна ийида, чи кабинетдиз юлдашар атайди я, семинар тухвайди я, Назират Магомедовна рази хьайиди я. Чна гьам акъвазарнавай туш, амма генани кеф жеда, гегьенш жеда, хъсан жеда. Чухсагъул, Абидин Гьуьсейнович, куьнени яратмишзавай инсан я, куь яргъа туш и месэлайрик. Са ихтилат ая кван, куьне багъишламиша. Гьелбетда, ихьтин мярекатар тешкилун хъсан кӀвалах я им. Муаллимар санал кӀватӀ хьана, иллаки чӀалан муаллимар, методистар. Заз аквазва чи районда эхиримжи йисара чӀалан месэладиз еке фикир гузвайди гьам конференцияра, гьам маса семинарарни, школайра, Назират Магомедовнади рикӀел Магъа СтӀалдал тухвай мярекатар, семинарни хьана, гьа патал тематический вечерар, Етим Эминан исятда 180 йисан юбилейдиз талукьарна, вири школайра физва, ибур хъсан кӀвалахар гьелбетда. Са шакни алачиз куьмек гуда чӀал чируниз, чи аялар желб авуниз. А са вахтунда школадилай къецяй аквазва фидайла, кӀвалахал къведайлани, школайра аялар вири урус чӀалал рахазва, чӀехи пай. Гьа месэладал са жуьре диде-бубаяр желб авуна кӀанда. Адалай алава яз и резолюциядани гьалтайди я, и хуьрерин тӀварар лезги чӀалалди ийидайвал, гьа чаярни, муькуьни ала къазмаяр, вуч къазмаяр я, шегьер хьтин хуьр хьана, Агъа Даркуш къазмаяр, Агъа СтӀал къазмаяр. Аллагьдиз шукур, эхиримжи вадер чна Кьулан СтӀал, Вини СтӀал, Агъа СтӀал кхьидайла гьакӀ ийизва. Хвена кӀан жуван чӀалан диб-бине хвена кӀан чна. чалай кьил кутурла, гуьгъуьнин несилрини и кар давамарда. Резолюциядин патахъай лагьайтӀа, инал гьаман кӀелна за, санлай рази я. А са вахтунда ана сифте резолюция хьиз фена, куьне кӀелна хьиз, акуна жеди, авуна кӀанда хьун. Гуьгъуьнай ама статья, аквадай гьаларай, Нариман Шамсудинович, куь статья хьтинди я, гьатта санбар къачуна материал. Мугьаммад ахтаз кьадайвал хьайитӀа, са килиг хъувун кӀанзава, ошибкаярни ава бязи хьтин. Чна туькӀуьр хъувунай. Накь туькӀуьр хъувуна чна. На гъалатӀар хкудайди я. За еке разивал къалурзава тухузвай кӀвалахдал чи муаллимри, исятда чӀалан месэла кваз аквазва четин жезвайди я. Дуьньядин винел терг жезва исятда гъвечӀи халкьар, гъвечӀи халкьарни чӀал квахьзавай кьван. Я ЮНЕСКО-диз са шумудра школайрани тикрар авурда, ЮНЕСКО-ди ахтармишунар тухвана, абур къейдзава, эгер са миллетдин арада 30 процентдилай гзаф аялар дидед чӀалал рахан тийиз хьайитӀа, а чӀалахъ гележег амай сарад лап кӀватӀда, кӀватӀна хьиз. ГьакӀ хьайила, и чна гъиле кьунвай кӀвалах тухузвай баркаллу кӀвалах я, чалай маса районрин чешне къачузва ва гьабур желб авун кӀанда инизни мярекатриз. Семинарар гьабур тухудайла, бязи чкайра авазва чахъ хьтин бажарагълу муаллимар. Гьабуру амайбуруз таъсир ийидайвал, гьахьтинбуруз теклиф ийиз къалурайтӀа, къалур ийизва эгер телевидениедай къалур ийизва. Гена чкадал атана гьабуру, инал лагьайвал, тежриба сада-садаз чирна, гьа кӀвалах инал къейд авурвал, гьа кӀвалахдизни еке фикир гана кӀанда. Месела, хъийидай кӀвалахар гьелбет чи вилик кумазма, гьа чкадин газет, телевидение, ибурни вири и къуллугъда акъвазна кӀанда, чӀал хвена кӀанда, чӀал амай кьван халкьни ама. Гьуьрметлу юлдашар, дугъриданни и лезги чӀалар мярекат йисагайсуз лап вини дережада аваз физва. Ина Гуьзел Алиевнади лагьайвал, ина къалурай са презентацияди еке таъсир авурла, зи рикӀел хквезва, 1997 лагьай йис сифте сеферда и райондай лезги чӀалан конкурсда Учитель года родного языка Махачкъалади фена чи райондин муаллим Мирзефер муаллим, Новомакинский школадин кьурди сад лагьай чка. Гьа вахтунда гьа конкурсда авайди пуд муаллим тир вири Дагъустанда. Къе гьада гьа вахтунда ихьтин са ам къалурна, глаголрин пачагьлугъда лугьуз са ихьтин ама, мах хьтинди. Гьада еке таъсир авурди абуруз. Гьелбет, исятда цӀийи техника ава, цӀийи ам ава, возможностар ава. Гьабур ишлемишзава чи муаллимри, гьабур чна телевидениеда, газетда, чи сайтда къалурзава. Ахпа гьадалай гъейри, лезги муаллимриз чир хьун герек я, авайди сайт чи лезги, чи районный газетдин кьилди сайт авайди, Куьре онлайн лугьуз. Гьа гьанани чна лезги чӀалал гузвайди гьа текстар, комментариярни гузва чаз гьа авур худай макъалайри. За чиз и кӀвалахдихъ еке тежриба авайди, инал лагьайвал, отдельно инсанрал ам хьана кӀандач, и лезги чӀалан чи район макан яз, гьар са школада гьахьтин къене рикӀ туна вири муаллимриз, неинки са лезги чӀалан, гьакӀ вири чӀаларин, гьа математика яз хьайитӀани, история яз хьайитӀани, гьа гьабуру и лезги чилихъ галаз, лезги чӀалахъ галаз алакъа авуна, кьиле тухвана кӀанзава. Гьа кӀвалахар чна къе кьулухъни давам хъийида чи сайтди, чи газетди, газетдин тиражни гила, конечно, Нариман Шамсудиновичаз чизвач, адав 1400 я, ну, ятӀани артухарда гьабуру гьа газетдиз фикирни гузва, йикъарани чна информация къахкайди Министерство печатидиз, гьа газетра чина гьа чӀалакай гзаф ихтилатар жедайвал, муаллимри куьмекни герек къведа гьаниз макъалаяр кхьин. Гьабур тӀимил кьван ам жезвач, методический кӀвалахар чаз авайди гьа чи Куьреда хабарар, лезги газет я. Гьана чи ассоциациядин членри чпи веревирдер гьа газетда, чи сайтда хьана хъсан тир. Чи муаллимриз вуч фикирар ава? Раиса Алиметова, месела. Са къачурла, лезги чӀалаз, чи дидед чӀалаз фикир гун, гьам вилик тухун патал чи муаллимри, чи яратмишзавай интеллигенциядин векилри хъсан таъсир ийизвайди я, абуру кӀвалах тухузвай чӀал чаз тухузвай семинарра, элкъвей столра, эхиримжи вахтара гзаф тешкилзава мярекатар. Гьабурун тестикь жезва. Ну, лагьайвал, гила тикрарун ам туш, туш. Гзаф кӀвалах и муаллимри школайра къене тухузва. Гьа са вахтунда кимивилер, гьелбетда, четинвилер ацалтзава. Ну, Сажидин муаллимди лагьай ихтилатди, кьуд лагьай классдин акъуддай вахтунда, вад лагьай чӀехи классрин аялни муаллим, адал кар кьурди кӀвалах жезва, кьуяр, къуяр чир тахьайтӀа, муаллим эвелан тенбигь авун лагьай. Алай девирди истемишунрихъ галаз гекъигайла, килигайла, девирдин шартӀариз, авай кьван цӀийивилериз. И лугьузва хьи, бязи диде-бубайрини чкадилай, бинедилай кӀвалин къене урусдал башламишзава, аял чӀалал къведай вахтунда урус чӀалал рахазва. Лугьузва хьи, лезги чӀал зи аялдиз чир жедайди я. Хуьруьн къенин аялрин арадани, школадани, зи аял кӀелиз физвайди маса ана предметда. ГьакӀ хьайила за гьадаз лугьузва куьне кьур, абур чир жедайди я лагьана, муаллимди гафни атӀузвайди я, диде-бубадини. Чаз гила аквазвайди я, вилик школада аяларни, бязи вахтара диде-бубайрин ихтилатарни собранийра. Четин жезва лап кӀевелай муаллим кӀеве гьатзава. Эхиримжи ам жезва четинвал муаллимдал. Жавабдарвални гьадахъ хьиз жезва. И четинвални ацалтзава. Маса гаф лугьуз кӀанзава, и ЕГЭ, единый государственный экзамен акъатай чӀавалай кьулухъ, лезги чӀалаз аялри исиллагь ихьтин фикир акьван гузмач. И диде-бубадини лугьузва хьи, гьа предмет чна адаз чарасуз герек жезвач, гьа чирзавал чирра, икӀ лагьайла, и гьукуматдин истемишунриз килигна, чавай гьадаз жаза гунин тегьер жезвач. Гьа кьвед ягъайтӀани, мад арадилай гьикӀ жеда, гьихьтин ам жеда. АлахъайтӀани, гзаф четинвилер ам ийизвач абуру, акьалдарзавач чпел. ГьакӀ чна тӀалабун зи ихьтинди я, чи буржи виридан лугьун, гьахьтин фикирдал гъун, диде-бубани, аялни, ам чир хьана кӀандайди, ам кӀан хьана кӀанзавай чӀал. Гьа са вахтунда гила вири инсанар гъавурда гьатна кӀанда, родителарни, чна, чи диде-бубаярни, муаллимри, амма гзаф ам туширди. Яни гьадан тахсиркарвал, гьада чир тахьайтӀа, кӀел тавуртӀа, муаллим къерех яз амукь тийидайвал. А ЕГЭ, гьа ихтилатар хьана, ЕГЭ-дин ам хьун патахъай. И карда зун акси туш, чи муаллимри, чи гьада къуватда. Анжах истемишунар чна гила и ЕГЭ-диз талукь тирвал хьайитӀа, гьана лап ихьтин чкайвилер самбар жеда. Четинвилер, са фикирдал къведач, наразивилер артух жеда. Генани чӀал са кӀус ГьикӀ, вуч хьайила? И ЕГЭ-дин вопрос, месэла туртӀа чна. Лезги чӀал, чӀалан предметда ЕГЭ хьурда, жеда, хьана кӀанзавайди лугьудай фикирар ава ман. Резолюцияда гьахьтин ам ава. Гьа фикирдал зун са тӀимил рази туш гьа вахтунда. Вучиз лагьайтӀа чӀалахъ генани гьикӀ лугьудайди, чна хъсанариз алахъна чӀехи, са гьикӀ лугьудайди, кӀанин кӀарцӀай кьилин кӀарцӀиз кам ягъайди кӀвалах жезва. ЧӀал яваш-явашди, эхь, чаз хъсан аквазва, маса районра чаз ванер къвезва, гьакъикъатда куь районда лугьузва хъсан фикир гузва, райондин кьилни Нариман Шамсудинович лугьузва чӀалан алим хьуниз килигна, хъсан фикирни гузва, кӀвалахни ийизва, тешкилунар хъсан я. Анжах и ЕГЭ-дин кӀвалах эгер ам туна хьайитӀа, чӀалан, чи чӀалай лап четиндиз акъвазда, и чӀалаз акси яз экъечӀдай инсанар гзаф жеда. Диде-бубаяр акси жезва. Экзамен алай тир, гьам алач. Гьа, экзамен туна кӀанзавай тир. Гьа, экзамен школайра куьне тухуда. Гьа кӀвалах авуртӀа жеда. Сифтени-сифте, са месэла лугьун хьиз кӀанзава, сифтени-сифте и патарилай аялар хквезва ман. Хтайла гьабурун диде-буба къвезва аялдин патахъай, заз хьанайтӀа и лезги чӀалакай гьам освободить ийиз кӀанзава. И гаф лагьайла, зи классдиз хтана са аял, Хтун Махачкъалада авуна, лезгидал рахазвайбур туш силлагь. Зун лезгидал рахайтӀа, гъавурда гьам акьазва, лезгидал рахазвай туш. Эхир гьадаз, ада ктабда гузва списывание, ихьтин кхьихь хьазва, килиг хьидатӀа. Кхьинар ийизва яда. ЯтӀани алахъзава гьам къерех ийиз тарсуни кӀвалах. И вучиз лагьайтӀа гила икӀ кӀвалахна, чӀал чин тийизвайди сад лагьана, чирна кӀанзавайди лагьайла, са тарсунин къене бес амай аялар, и чи программа, тарсуни гъавурда тунар, и месэла вири 45 минут къене алакьдай кӀвалах туш. Артухан алава тарс адахъ галаз тухвайтӀани, чун гьакьван къуватдиз чиз жедач, вичин кӀуьд лагьай классдал къведалди за чин тийизвай аялдиз чӀал чирна, гьахьтин къуватдихъ чун агакьдач. Аксивал жеда диде-бубайрин патай и ЕГЭ хьайитӀа лезги чӀалай. КӀуьд лагьай классда туртӀа гьикӀ? КӀуьд лагьай классда экзамен туртӀа гьикӀ? Школада, школада. Школада, Нажмудин муаллим, чун тухузвайди, гьар школа тухузвайди кӀуьд лагьай классда. Нажмудин, чна ихьтин выход акъудна ма, гьахьтин и Раисади лагьай хьтин кӀвалахар вири школайра чӀуру ацукьна. Чна алфавитдилай гатӀунна, атана алфавит эцигна аялдин вилик, гьадахъ галаз индивидуальный кӀвалах. Гьам са квелайтӀа маса географиядал, русскийдал машгъул тежедайвал тарсуна, ийизва кьван Раиса, вуна гьакӀ яз кӀвалах, чна санал меслятда. Гьада чна гъвечӀи-гъвечӀи гьахьтин диктантар, списываниеяр ийиз таз, гьакӀ машгъуларзавай аялар. ГьакӀ хьана масаб чаз тарсарихъай михьиз освободительный заявление, кхьей родителар чаз гзаф жезва, я школада шацуна вопрос, гьабурал кьван директорди. Чна лагьана, гьахьтин ихтияр гумир лагьана лезги аялдиз. Освободить са аялни авур туш чна, ма, 11 лагьай классдиз хтай вахтунда хьайиди я. Списывание гузвай тир чна чӀалай, литературада, Дагъустандин литература ктаб авай чаз. Гьа ктабда урусдалда авай. Гьам кӀелиз гьада мана. Чухсагъул, Раиса Лутфановна. Жемиля Жугирова. Исятда инал лугьузвай ихтилатрихъ галаз зунни рази я, чна гзаф кӀвалах тухузвайди акваз виридаз, чи ассоциацияди, чи лезги чӀалан муаллимри. Чал гзаф зегьметни ацалтзава. Исятда лагьайла, школайра лезги чӀалан муаллимриз кьван кӀвалах лугьузва, амайбуруз авач фикир гайила. Гзаф конкурсар ава чаз. Ийин ийизва, кьилени тухузва. Амма исятда лагьайвал, Абидин Камилович лагьана, кӀвалин хандакӀ эцигдайла, хандакӀдилай башламишзавайди, гъвечӀи классрин аялрилай башламишзавайди я, гьадан бине гьихьтин хьайитӀа. Ни лугьудайвал, исятда алай ФГОС-дин программаяр себеб яз, урус чӀалан программаяр тунвай кьван, аялар урус чӀалаз гзаф фикир гузва, диде-бубайрини гьадаз гзаф фикир гузва, урус чӀал чириз алахъзава аялар, урус чӀал чи, лезги чӀал лугьудайвални са чиз лугьуз. ГьакӀ хьайи вахтунда исятда кьуд лагьай классдай вад лагьай классдиз атайла, вад лагьай класс къачуз чаз гьа аялриз маса чӀал гузвай чиз акваз. Гьабуруз литературный чӀал хъсандиз чизвач, гафар гзаф чиз жезвач. Вучиз лагьайтӀа гъвечӀи классра гьа кӀвалахдиз фикир гузвай гьабуру. Гьабуру атӀа программадиз фикир гзаф гана кӀанзавай кьван, гьабуруз гьадал алахъдай кьван, кӀандай кьван алахъун бес жезвач абуруз. Диде-бубайрилай гзаф аслу я. Гьа лугьузвайвал, диде-бубайри чпи къерех ийизва аялар. Ингье хтай вахтунда исятда зазни 10 лагьай классдиз атанвай аяларни къерех ийизвач, ятӀани гьабуруз четин жез чаз гьахьтин аялрини, Раиса учительницади лагьайвал, гьабуруз гьа вахтунда чӀал чир хъийиз, алахъиз, качна исятда вучзава, гьа ингье ЕГЭ-дин месэлаяр яз къачурла, гьабурукай чаз чирвал аквазва, зун ЕГЭ чна лезги чӀалай къахкузвач, еке за чкадик заз ам герек къвезвач лугьузва, са Дагъустандин, анлай гъейри маса ам къвезвач лугьузва, гьакӀ хьайи вахтунда са тӀимил четинвал ацалтиз чал, ятӀани чна зегьмет чӀугвазвайди я, кӀвалахар тухузвайди я. Гьа нетижаяр генани алахъна кӀанда, чи виридан буржи я чӀал квадар тавун, гьадал зегьмет чӀугун, гьа кӀвалахдал алахъун. Чухсагъул, Аксинья Садыхмедовна. И чи районда хьайи, муниципальный районда чи кьиле тухвай тежрибадинни илимдин конференциядал за доклад авур тир, зи докладдин тема тир лезги чӀалан алай вахтунди учебникрикайни программайрикай са бязи къейдер. Гьана за зи фикирар, гьана чаз акур хьтин куьлуь-шуьлуь гъалатӀар, чи тӀалабунар, алаваяр за докладда кхьенвайди. Гьелбетда, резолюциядикни квазва, зун рази я, резолюциядин къарардалди за кӀелна, таниш хьана зун адахъ галаз. Гьана гьа и зи докладдикайни аваз веревирдер ава, ана муна. И хаталувал хьунихъ галаз алакъалу яз чи халкьдизни гьа ихьтин мажбур жезва гьа ихьтин конференцияр, гьа ихьтин илимдин, тежрибадин абур тухуниз. ЧӀалан муаллимарни кьиле фейи къарардихъ галаз чи школада за фикирар, тӀалабунар кӀелиз туна резолюция, Назират Магомедовна чаз амурла, чун чӀалан муаллимар кӀватӀ хьана, бес ихьтин резолюция акъудна, бес ихьтин къарардал чун рази хьана. Вири девирра хьиз чи халкьди чирвал ахтармишун патал савадлувал хкажзавайди ктаб я. Ктабдихъ галаз, ктабдай чна муаллимри кӀвалахна кӀанзава, ктаб чи гъиле авай яракь я. Гьаниз килигна зи фикирар, заз лугьуз кӀанзава, генани гьам са тӀимил кьван методикадин разработкаяр чи чӀалай хьанатӀа. Инал за докладдани кхьенвай тир, чи сборникар, изложенийрини, диктантрин сборникар лап куьгьне акьалтӀай ихьтин, жагъизвач санани къачуз кӀан хьайитӀа, хтанвай муаллимар иер-тир жезва, ам гьинай жагъурда, бес, Ксения Сейдалиевна, жедачни бес учебник ихьтин, сборник диктантов, гьабур цӀийиз акъуд хъувунатӀа хъсан тир зи фикирдалди. Генани гьана авай ихьтин нукьсанар, куьлуь-шуьлуь текстерин килигайла, яшдив кьадайбур хьун, гьа аялрин яшдив кьадайбур. Чазни муаллимриз регьят жедайвал аялар гъавурда тваз. Са бязи текстер ава, гьадан яшдив, аялдин яшдив кьазвач литературада. Гьам суал гайила жувазни регъуь жезва муаллимдиз гьам гъавурда хтун, аялдиз чирвал гун патахъай гьа гафар гъавурда, гьабуруз баян гузни. Мад са ихьтин, куь муаллимар, заз чидач, рази яни тушни, Назират Магомедовнади чаз вири школайриз лагьана, Магомед Гаджиева ачух тарсар твах лагьана. Хьайиди кьван. За тухвана, Зурият Саидовна тухвана, чна тарсар тухвана, ачух тарсар. Анжах Магомед Гаджиева лап тӀимил материал ава. Аялри суал гузва, муаллим, бес ихьтин кас куьне лугьузва, алим я, ихьтин лингвист я, ихьтин ам ава, бес гьадакай са тӀимил кьван хьанатӀа, са адакай, уьмуьрдикай хьуй, яратмишун гьадан адакай, чаз гьахьтин са тӀалабун ава, ктабра ганатӀа гьадакай са тӀимил кьван материал Магомед Гаджиевакай. Максим Горькийди лагьайвал, инал чаз жувахъ авай чирвилера чун ктабдиз буржлу я гьамишанлух. ГьакӀ ина ктабдин ери хкажун ва ихьтин чи тӀалабунар къарардихъ галаз, резолюциядихъ галаз чун рази я. Чухсагъул. Чухсагъул. И резолюция чалай агакьна чи школадални, чи школадин дидед чӀалан муаллимар таниш хьана ва чи разивални чна инал къалуриз кӀанзава генани. Мадни заз лугьуз кӀанзава, чна гъвечӀи классрин муаллимрихъ галаз чӀехи классрин муаллимри чна сих алакъада аваз кӀвалахзава. Герек чпиз четин гьалтай суалар авайла, гьамишанди нянихъди зенгер ийиз, зун бязи вахтара четинвиле гьатзава. ГъвечӀи классрин учительница зенг авурла кьуд лагьай классдин, абуруз къвезва глагол атайла мурадвилин форма. Им чӀехи классда авачир шей, са сеферда гьакӀ хьана мурадвилин форма, има авач лугьуз. А мурадвилин форма лагьана за, им чӀехи классра къвезвач, чаз къвезва формаяр, кьетӀен формаяр. Деепричастие, причастие, масдар. Ахпа ида заз лугьузва, гуьгъуьнал тапшуругъ къвез ахпа. А тапшуругъда кхьенва, ина жагъура глаголдин асул формадин глаголар. Асул формадин глаголар и текстина ада за кӀелайвал за садни жагъанач. Вучиз лагьайтӀа ибур ина гайивал мурадвилин формадибур хьана, зу суффиксдин куьмекдалди арадиз къвезвайбур. Им са тӀимил кьван четин жезва. Ина ибуруз гъвечӀи... Кьуд лагьай классда. А мурадвилин формани деепричастие маса терминар я? Ибур сад жезва, ибур гила чӀехи классра килиг кван, ахпа гьикӀ къвезватӀа. Масдар. ЧӀехи классда чаз масдар хьиз чна асул формадин лагьана гъавурда твазва абур, урус чӀалдин чна гьар тарсуна атайла чна гьабур чна таржума авуна, переводна авуна, урус чӀалдин гъавурда твазва, вучиз лагьайтӀа аялдиз лап регьятдиз акъвазва урус чӀалди гьа правила. А лезгидалди адаз лап четиндиз акъвазва. Эхир чна кьве чӀалалдин гъавурда туна, аялар гъавурда твадайвал чна и кӀвалах кьиле тухузва. Ахпа мадни заз лугьуз кӀанзава гъвечӀи классра числительныяр къведайла. ЧӀехи классриз числительныяр атайла, гьи тапшуругъ я учительницадиз са шумуд сеферда хабар кьаз чавай, числительное лезгидалди абуруз лап четинзава. Заз чидач гъвечӀи классра абуру числительное анжах лезгидалди гъавурда твазва, ада урусдалди тухузва, урусдалди лугьузва, или чизвач абуруз. Гьа, амма перевод авуна, да чизвач гьа числительное гьи шумуд ятӀа. Гьам са шумуд сеферда хабар кьазва ихьтин душуьшар. Лезгидал фикир гана кӀанзава, лезгидал, математика. Математика урусдал хьанва. Или числительное урус, лезгидалди урус, чӀехи классриз акъатайла, давай аялриз ам жезвач, гъавурда тваз четин жезва чаз. Гьар са, амма гъавурда тун кӀанзава, лезгидалди ам кӀанзава абуруз, чирна кӀанзава. ЦӀийи кьиляй чирзавай хьиз жезва чаз. Ма вад лагьай классриз атай аялриз цӀийи кьиляй уже лезги чӀал цӀийи кьиляй къвезва ма абуруз. Ну, кьван четинзаз акъвазва. Гьа ихьтин правилаяр, ктабдинни алакъа чӀехи классрин, гъвечӀи классрин сад хьиз жезвач. Муаллимринни чна чун алакъада ава. Аялар, муаллимар сад-садахъ галаз, гъвечӀи классрибурни чӀехи классрин. Тапшуругъар ихьтинбур гьалтзава, четин гафарни гзаф гьалтзава. Бязи вахтара баянарни ганвачиз жезва, словарь кӀвалах гзаф тухвана кӀанзава. Гьар тарсуна муаллимди словарьдихъ галаз кӀвалах тухвана кӀанзава. Словарар зав гьамишанди столдал кӀанзава, иллаки гъвечӀи классра словарьдихъ галаз кӀвалах тухвана кӀанзава гзаф. ГьакӀ я, ихьтинбур чазни авазва. Амма чун резолюциядихъ галаз чна таниш хьанвайди я, чун рази я. Чухсагъул, Мажнун Абдурагимовна. Эльмира Фатаховна. Эльмира Загировна. Зазни Маржан Гьусейновнади, муаллимди, суьгьбет давамариз кӀанзава и гъвечӀи классрин программадикай. ГъвечӀи классрин муаллимри теклифни тир, кьуд лагьай классдин лезги чӀалан литература цӀийи ктабра гьабуруз вири учебный процессда бес жезвач. Гьабуруз са кьатӀалай аватӀа иски ктабар санал алай юцӀу, гьабурай кӀелиз гатӀунзава, чпи программа бес жезвач лугьуз. Ахпа на разивални инал алай коллегайри, зун рази я, четинвиликай рахазвайбур гьамиша гьа тарс гудайла. Вучни математикани урусдал хьайила, гьа кӀвалах абуруз мадни ихьтин кӀеве тунва. Са патахъай ФГОС-дин нормативар гахкана кӀанзава, муькуь патахъай лезги чӀални чирна кӀанзава. Ихьтин муаллим ихьтин ада гьатзава, кьецӀу арада гьатайди хьиз гьахьтин, ам жезва, кӀвалах жезва и гъвечӀи классрин муаллимри адаз. Мадни Назират Магомедовнади чаз ихьтин тапшуругъар ганвай тир чӀалай, литературадай ктабрин анализ гун. Зи гъилевай тир литературадин ктабрин анализ гун, гьа адакай ктабрикай рахун. Инал муаллимри лагьана, бес тежезвай ктабрин патахъай рахана, литературадин ктабрикай рахана хьайитӀа, заз 10 лагьай классдин литературадикай рахаз кӀанзава, ктабар гъилевай туш аялриз, 10 лагьай классдин литература. И патахъай. Мадни тематикадикай рахана хьайитӀа, ирид лагьай классда цӀийиз акъуднавай ФГОС-дин ктаб я. СтӀал Мусаибан са шиир ава, адан биографияда, уьмуьрдикай са ихтилатни авач. Ирид лагьай класс. СтӀал Саядан яратмишунар гузва муьгьуьббатдин лирика чиз ирид лагьай классда. Заз чиз, аялри ирид лагьай классда авай СтӀал Саядан лирикадин адан гъавурда гьатун гзаф четин кӀвалах я. Резолюцияда гьана куьрелди ава, адалди авач. СтӀал Мусаибан ирид лагьай классдин месэла ана кьунач за икӀ. Ам чна гила гьар са класс кьилди анализ авурди я, гьавиляй чна, чна чаз акъудна, амма иник вири подробно кутуначир. КутадатӀа кутан хъийида. Гьа кӀвалах ава. Мадни заз лугьуз кӀанзава, и вад лагьай классдин, инал и муаллимар са кӀус ам хьана, вад лагьай классдин лезги чӀалан ктабда фонетика раздел ава. Са чи кьве чи гана ачух тушир, ачух гьарфар, заз чиз вад лагьай классдин аялди кьиле математикани урусдал атана, бегьем лезги чӀалан атанвайда, заз чиз, ачух тушир сесинин характеристика полностью гун, ам заз чиз 11 лагьай классдин аялди фикирда амукьдач, ам вад лагьай классдин. Лап четиндиз фонетика. Куьне сада кьванни гихьниван куьгьне ктабарни исятда? Куьгьне ктабар валлагь регьят я. Чаз бегенмиш, куьгьнебур бегенмиш. Чна са вахтунда за муьжуьд-кӀуьд лагьай классдин ктабар къаву квайбур хкудна. Гьи классдин? Вад лагьай классдин автор, ЧӀалад, ЧӀалад куь тушни? ЦӀийи тушни? ЧӀалад Гайдаров. Гайдаров, Гайдаров. Гайдаров Гьидаятович. ЦӀийи хъувунвай хьтинди я ма квадалай. И мадни заз тематикадай литературадин лугьуз кӀанзава. Заз чиз литературадин тематикадай гзафни гзаф ватанпересвилин, зегьметдин темадин абур кутун хъсан я, яратмишунар ма. Гила вичин маса лирикани авазва, гьасятда гзаф или тӀимил, гьам заз чиз блог диктадал хьиз са кӀус гьа кӀвалахдизни фикир гана кӀанзава. Лезги чӀал хуьн патакай рахана хьайитӀа, и къарарри гьакъиндай рахана хьайитӀа, зун рази я. Заз чиз лезги чӀал мад лагьана гужлу хьуй, хъсан хьуй, патахъай чи жегьилрин арада, заз чиз, эгер чи машгьур тир спортсменар, артистар гъана, гьабур чпи лезги чӀалал ватанпересвилин темадай гуьруьшмиш хьана, передача тухвана хьайитӀа, жегьилриз исятда гьикӀ кӀан хъсан спортсмен, ихьтин виридаз машгьур тир спортсмен лезги чӀалал рахана, лезги чӀал кӀанзавай къалурна хьайитӀа, заз чиз, ада вичиз чир тийизвай гафни чириз алахъда лезгидал. Има зи теклиф я. Чухсагъул. Чухсагъул, Эльмира Загировна. Тамила Играмудиновна Сердерова. Резолюция чи школадизни чна Маржан Чичимзидихъ галаз санал веревирдер авурди я, вири муаллимар чун ацукьна гьа къарардин вири месэлайриз фикир гайиди я. Гьадалай виликни хьайи элкъвей столда и ктабрин месэла патахъай зани иштирак авурди я. Вири лагьанвай месэлайрал чун гьелбетда рази я. Маса ихьтин теклифар кутан хъийидай ихьтин ам авач, вири инал алай коллегайри лагьай месэлаяр дуьзбур я, гьахълубур я заз чиз. Чухсагъул. Жуника Шухадимова, Межидова. Жуника Межидова. Резолюция патахъай лагьана хьайитӀа, вири инал ихтилатнавай юлдашрихъ галаз зунни рази я. За иштирак авунвай конкурсдин патахъай лугьуз кӀанзава заз. Сифтени-сифте за Назират Магомедовнади теклифдалди иштирак авуна районда. Гьана гъалибчи хьана. Республикадиз фейила, чи лезги чӀалай кьуд муаллим авай чна. 11 лагьай гимназияда гьана тарсар гана, мастер-классар гана. Гьадал къведалдини сифтегьан этап тир и портфолио жуван, эхиримжи пуд йисан тежрибадикай кхьенвай портфолио гьазурнавай. Гьанай конкурсда гьа этапда заз кьилин баллар хьана. Кьвед лагьайди гьа тарс гана, мастер-класс. КӀуьд лагьай классда тарс гана за. Ибрагьим Гьуьсейнован уьмуьрдин рехъ, гьа Ибрагьим Гьуьсейнов халкьдин рикӀе къвезвай шаир тема къачуна за. Гьана алакъа авуна Етим Эминахъ галаз, гьакӀни гьадан гила Етим Эминахъ галаз адан алакъаяр авай, 180 йисаз талукь яз гьадахъ галаз за алакъа авуна. Тарсунай зун гъалибчи хьана, хъсан рази хьана, жюридин членарни, аяларни гзаф рази яз амукьна. Анай акъатзава 10 кас акъатна чун номинацияра полуфиналдиз. Гьа 10 касди гана кӀанзавай тербиядин сят, тарс, классный час, урусдал гана кӀанзавай. Урусдал гана кӀанзавай классный час. Гьана авай темаяр хкязава чна, жребийдал хкяна, тема заз акъатна, хъсан тема акъатна, с чего начинается Родина. Ирид лагьай классдин аялрихъ галаз гана за гьа тербиядин сят. Аялар гзаф хъсанбур тир. За суал гудалди жаваб гудай гьахьтин хъсан аялар тир. За Расул Гьамзатован презентацияда акъудна, патриот я лагьана, гьадан чӀалар акъудна лагьана са бенд. Гьам акъудай вахтунда аялри хуралай кӀелна кьвед лагьай бендни лугьузва. Чпелай хуралай кӀелиз. Гьахьтин хъсан аялар тир, зун лап рази хьана гьабурулай. Гьанани заз баллар вад касдин арада гьатна, пуд лагьай чкадал хьана баллар. Вад кас акъудзавай тир классный часда финалдиз. Гьа вад касдикай пуд лагьай чкадал хьана баллар. Гьанани финалда образованидин проект тир. Гьанани чаз гана темаяр хкяна чна. Гьана тема заз гьатна, многообразие родных языков для процветания Дагестана. Образованидин проект туькӀуьрна кӀанзавай, 15 минутдин вахтни гана чаз гьазур жез. Гьам за гьазурна, за къачуна кьве къамат, СтӀал Сулейманан ва ЦӀадаса Гьамзатан къаматар хкяна за. Гьабур гьакӀни дустар тир. Гьабуру темаяр хкяна, гьадай за образованидин проект туькӀуьрна, гьанани заз пуд лагьай чка гана. Гзаф рази я гьахьтин мярекатар, конкурсар тешкилзавайбурулай. Чи чӀал хуьниз, чи акьалтзавай несил тербияланишиз гьахьтин конкурсри чаз гзаф еке куьмек гузва. Чухсагъул, чухсагъул, Анжелика Мажидовна. Марлен Ваханович. Инал и месэлайрихъ квехъ галаз алакъалу я. И физвай ихтилатар абур, лезги чӀал хуьнин ибур, инал авур ихтилатар им анжах школадихъ галаз, тарсарихъ галаз алакъаламиш авунва. Амма гьадалай гъейри школадилай къецепатани чӀал хуьн паталди, чӀал вилик тухун паталди чӀехи кӀвалахар авайди. Заз и тарсарикай, и абурукай, и авунвай, и школайра тухузвай кӀвалахдикай гьелбетда чӀехи важиблу кӀвалах я. Амма заз чиз гьабурулай виридалай важиблу кӀвалах я, гьа и чи муаллимри гьа гъвечӀи классра вири предметар гьи чӀалал тухузватӀа ахтармишайтӀа, квез гаф гуз, абур вири гьаламат жеда. И чи школайра? Чи школайра. Чи диде чӀалал тухузвани? Диде чӀалал тухвана кӀанзавайбур урус чӀалал тухузвайди. Да, ахпа чинеба, чинеба. Заз лугьуз кӀанзава, и гьар са инсанди 75% къачузвай чирвилер аял чӀавуз къачузвайди. Аял чӀавуз зигьинда гьатай затӀ ам къванце гьатай нехиш хьиз акъатзамай туш. Виридалай важиблу кӀвалах гьадаз фикир гун. Виридалай. И муькуь ятӀа конференцияр, муькуьбур, атӀабур, абур хъсан кӀвалахар хьана кӀан, ну, виридалай важиблу кӀвалах гьа и математика тир, маса предметар лезги чӀалал тухвана кӀанзава чи муаллимри, чаз гьахьтин патриотар авайди чи гъвечӀи классра кӀвалахзавай, гьабуру саки вирида тухузвайди урус чӀалал. Гьам вуч итимвал диде чӀалал тухун? Гьабуруз гьам сад лагьайди чпиз ихьтин регьятдиз аквазва, чпел гьалтайтӀа. Урусдал тухун. Абурун ихьтин са бязибуру ихьтин диде-бубайрихъ галазни ихьтин ам жезва, абурун лугьузва урус чӀал чир хьун хъсан я, абуруз ихьтин авач хьи. Но а къайдада вичин тӀалабунар ахьтинди я, тухвана кӀанзавай урус чӀалалай гъейри амай предметар вири лезги чӀалалди. Чаз ктабар авач? Ктабарни авайди я, бес тежез хьайитӀа гьакӀни гуз ийизвайди я. Ну, ктабар авач лагьана, амма дуьз туш эхир, амма нарушение чӀехи, гьам ахтармишна, гьабурун гьа кӀвалах тухуз туни, гьабурун чӀехи ихьтин килигзавай инсанар хьана кӀанда и чи муаллимар. Чи муаллимар хьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа квез регьят хьун паталди чӀехи классра куьне гуьзчивал тухвана кӀанда, куьне лагьана кӀанда абуруз. Куьне икӀ тухузвайди, икӀ тухвана кӀанзавайди куьне вучиз лагьана. Гьелбетда, вири предметар гъвечӀи чӀалалай кьулухъ урус чӀалал тухвайла, ахпа абур лезги чӀалал рахаз, им четин жеда. Им виридалай важиблу кӀвалах я. А? Математика тухузва? Са математика, муькуь тухвана кӀанзавайбурни тухузвайди. Куьне хъсандиз ахтармиш, куь аламат я. Заз кӀвалах лап хъсандиз чизва. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, и абур я, и чи и муаллимар, и диде чӀалан муаллимар, и чи школайра кӀвалахзавай, ибур са муаллимар туш, ибур чи алимарни. Вучиз лагьайтӀа ибур за университетда тарсар гана, чи лезгивал, ихьтин лезги чӀал, ибур вири гьабурув гвайди я, исятда абурулай гъейри масабуруз гвач. ГьакӀ ина заз ихьтин месэла маса патахъни элкъуьриз кӀанзава, къведай йисуз чи райондин ихьтин юбилей, 90 йис, чун фадлай гьазур ийизвайди я ихьтин и юбилейдиз. Юбилейдиз, гьелбетда, ихьтин мярекатарни кьиле фида, мугьманар къведа, ацукьда, хъфида, шадвилер жеда, абур чкӀизвай кӀвалахар я. Амма 100 йисарал чкӀин тийидай са кӀвалах жеда къведай йисуз, Аллагьди гайитӀа, чи райондикай са хъсан ктаб акъудун. И ктаб акъудун паталди фадлай чна ихьтин гьазурвилер аквазвайди я. Чна и ктаб акъудун паталди муаллимрихъ галазни, и чи культурадин работникрихъ галазни, вирибуруз ихьтин ам авуна, тӀалабна, чи хуьрерикай, и чи ана ава, гьар хуьруькай са ихьтин малумат затӀ кӀватӀун патал. За квез лугьузва, абур за гуз исятда а малуматарни, абур чна вугана кхьизвай касдив гана, обобщать ийиз туна, ам ийиз туна, хкана за гва абур. ГьатӀа куьгьне ктабрай къачуна гьабур кхьена хкизва. ГьакӀ хьана кӀандач. ГьакӀ ина, исятда и цӀийиз акъудзавай ктаб дуьз тухун паталди чаз квевай куьмек кӀанзава. Куьне лугьумир, чна вучиз ихьтин культурадин работникриз тагана чаз лугьузва. Сад лагьайди, культурадин работникрихъ галаз чна гьа хуьрера авай ихьтин чи культурадихъ галаз, тарихдихъ галаз алакъалу и вири чкайрин абур ахтармишна, жагъурна, кӀватӀна, шикилар яна, малуматар кӀватӀна, ктаб гьазурна, гьадакай кьилдин ктаб. Ну, заз гьа чӀавуз акуна, гьабур ихьтин культурадин хиле кӀвалахзавай инсанар, квезни чизва хуьрера, бязи вахтара ихьтин абур я, савадсуз инсанар я, абуруз са бязибуру чпин тӀварни бегьем кхьиз чизвайбур туш. ГьакӀ ина чун мажбур жезва и хуьрера авай ихьтин савадлу, и кӀвалахра гъавурда авай инсанар, муаллимар я, гьакӀ ина куь куьмек чаз герек жезва. Вуч авуна кӀанзава чна? Сад лагьайди, инал алатай гъилерани лагьай тир, и адан, и комиссия туькӀуьрда лагьана топонимикадин, и райондин. Гьа месэла хьанвач. Гьа месэла хьанвач. Ахпа кьвед лагьайди, чаз ихьтин исятда чна ам авуна кӀанда, и абуруз и шикилрин конкурс ам объявитьна. Вири гьана иштиракна кӀанда, ну, кьилинди чи муаллимри, исятда шикил ягъун чӀехи кӀвалах туш, хъсан телефонарни гва вирида. Жуван гьар чкадилай гуьрчег акул, жуван абур ихьтин, зи хайи хуьр лагьана, ам чна ам хъийида, Нариман Шамсудиновна, заз чиз, официально ихьтин вичин ада премиярни эцигна, Зи хайи хуьр лагьана и фотоконкурс. Ахпа чпи чкаярни гудайвал авуна кӀанда. Гьана хуьруьн жуьреба-жуьре ихьтин ракурсда хуьруьн шикилар. Ам ктабра твадайвал, гуьрчегдиз аквадайвал. И хъсан абур хьайила. Кьвед лагьайди ажайиб ихьтин абур. Чкаяр хуьрера авай. ТӀебиатдин шикилар, гьабур акурла хъсан акур, булахар авайди я гуьрчег, гьабурун ихьтин шикилар. Пуд лагьай за инал лагьай, и адан топонимикадин, и хуьрерин абур, и чкайрин тӀварар, гьанра авай. Ахпа инсанрал ажайиб ихьтин интересный тӀварар авайди я, гьабуруз лакӀабар гьикӀ лугьузватӀа, гьабур. Ахпа мадни ихьтин кьилин кӀвалах, шумуд йис я им чаз жагъин тир и сеняткарвилин лексика. Инал чна, инал бязи ихьтин куь абурун докладрани гьанра за тӀимил гьалтзавайбур, чна килигна килиг. И сеняткарвилин лексика. Яни гамар храдайла, гам храдайла, гьихьтин гамунихъ галаз алакъалу гафар лезги чӀала аватӀа, санани авач. Аламатдин кӀвалах я ман. Санани авач, гьабур ихьтин къачуна, икӀ тарар, хурун вич, хурун гила ам я. Ну, гьабур гьикӀ ятӀа тарар, там, хъитир, ахпа муькуь абур, китӀар, ятӀа, ян, муькуьбур, вири, вири ибур, ибур авач санал, санал. Кьвед лагьайди, и отраслевая лексика, ам ихьтин алакъалу гила абур итимриз талукь я, арабайрихъ галаз, муькуьбурухъ галаз, гьахьтинбур авач. Хуьрекрин тӀварар ихьтин дуьз кӀватӀна авач чаз. Ана вири авач, авач абур, авач. Ана ава, гьана основной и Испикай къачунвайди, ихьтин Саяндилай къачунва, и Юкъаристалдай, атӀа Кварчагъ патай, Яхцегь патай. Хуьрекрин тӀварар. Ну, гьайванрин ихьтин, и хъчарин тӀварар, гьабурни ихьтин гьар жуьре, и мукьварал чна бязи кьве чкадай кӀватӀиз туна за, лап ихьтин интересный абур, санани авачир ихьтин абур жагъизва. ТӀварар жагъизва. ГьакӀ ина и ассоциация, и муаллимрин, за учительница, гьабуруз ихьтин туькӀуьрна кӀанда, гьабуруз ихьтин куь кӀанал, комиссиядал, и тарсар эхь, тарсарилай гъейри, куь алимарни хьиз я. ГьакӀ ина куьне, допустим, и сада тапшурмишна хъсан гъавурда авай, гамарин ама, гам храдал герек са ама. Маса абур храдал, гьабурун тӀварар кӀватӀна чаз ганатӀа, чаз хъсан жезва. Кьвед лагьайди, и абур чаз и ктабдикай, бязи инсанрикай, хъсан чи анкай, тарихдикай, дяведа иштирак авурбурукай, дяведа вахтара чи район гьикӀ хьанатӀа, чи сеняткарвилин абурукай, хъсан гуьрчег ихьтин маналу материалар кӀватӀна чаз вири. За лагьайвал, хуьрерикай хъсандиз авач, ахпа кьвед лагьайди и адан чи ихтилат хьайи тир муаллимрин, абур, алимрин сиягь за гва. Ну, амма цӀийи хъувуна кӀанзава, ма ам за чиз Насир Эминни за квел агакьарда гьам. Гьам исятда цӀийи хъувуна кӀанзава, ада давамарда абур, мад кхьин хъийидай хъхьанвай инсанар чаз чизвач абур. И кьвед лагьайди чна и Куьредин ярариз, Агьмед Паша муаллим, чаз и творческий инсанрин и чи райондин авач чаз, ну, ятӀани мад ам хъувуна кӀанда чи ам. Ну, карта чна Сажидин муаллимдихъ галаз авуна, карта, литературный карта авунвайди райондин. За чиз и кӀвалахар хьайитӀа, и кӀвалахар, и хъсан ихьтин ктаб акъатайтӀа, гьам кьилин дамах жеда райондин, чи райондин инсанрин, гьам виш йисаралди амукьда, гьам са пишкешиз хьиз атай са багьа мугьманриз гудай гьахьтин затӀ хьана кӀанда, а ктабар вири районра акъудна, са бязи районра кьве-кьве ктабарни акъудна, гила пуд лагьай ктаб акъудиз гьазур хьана. Ну, чна ахьтин ктаб акъудна кӀанда, виридан къуватар ам авуна, желб авуна, виридалай хъсан ктаб. За чиз чи ана ихьтин, гьахьтин мумкинвал чаз ава, гьахьтин къуватарни ава. Чухсагъул, мад алаваяр. Са ам ава фикир, са садра акъудна авурди ихтилат. Чи район гьакъикъатдани лезги чӀалан бине, литературный чӀалан зурба ксар акъатнавайди, чӀалан устадар, СтӀал Сулейман, Етим Эмин, Алибег Фатахов ва масабур. И Хив райондиз фидайлани, ани Ахцегь райондиз гьахьдайлани, гьана сергьятдал тагъар, яни гьихьтин памятник хьиз ма, гуьмбет хьиз, и тагъ авурди кьван. Аркаяр яни гьана. Зани и фикир къвезвач, ма гила гъана чи район башламишзавай чкадал алатӀани, къалурзавай лишан. А Сулейман бубадин, ну, эцигнавай гьа райондиз гьахьзавай гьанал са ихьтин тагъ авуна чӀалаз бахшнавай, гуржийриз авай хьтин. Ана икрам ийизвай, аяларни физ гьанал тербияламишзавай, чӀалал икрам ийиз. Гьанал са талукь тир ксарин са кьве кхьинарни авуна, чирагъбан, муькуь чӀалахъ галаз кьадар алакъалу са амунайтӀа, амма пис месэла жедач жезва. Дуьз фикир я, гьабуруз куьмек гуда чна. Мад амани, Алиша? Ам, собственно, сам добавить кӀанзава, куь тапшуругъ тир, чна са бязи школайра гьабур тухвана, чи тарихдиз талукь тир, чи лезги чӀалаз, ахпа чи тарихдин инсанар авай тир, бине кутунвай, чпи тарихда тӀвар тунвай, гьабурукай чна тарсар тухуз башламишна, но заз кӀанзавай хьи, Мардук Бахановича лагьайвал, къведай йис гила, это, чи, это, райондин 90 йисаз килигна, чна гьа ачух тарсар, гьа адаз талукь тир ихьтин давамар хъийида, чна план аламишда кӀвалах, квехъ галаз меслят ийида, соответственно, кӀвалах давамар хъувун патахъай. Чухсагъул. Назират Магомедовна, инал лугьузвай ихтилатар за тӀалабда ихьтин протоколдани хьун. За, ибур вири куь фикирар я, заз квез эвелни-эвел чухсагъул лугьуз кӀанзава. Куьне яб гана атана, инал чна са мярекатда иштиракзава. Форумарни жедайди я, конференциярни жедайди я. Заз чидай гьалда къе тухванвай мярекат гьи форумдилай хьайитӀани, гьи конференциядилай хьайитӀани хъсан я. Куьне лагьанвай фикир, гьар са ктабда авай са гъалатӀ акунни, гьамни гъвечӀи месэла туш. Гьавиляй куь фикирар лугьунал зунни рази я. Квез чухсагъул, аферин, куьне чӀугвазвай зегьмет квез гьалал хьуй. Куь кӀвалахда аялрихъ галаз мадни чӀехи агалкьунар хьуй. Квехъ галаз чи райондихъни агалкьунар хьуй. Гьелбетда, ийизва кӀвалах районное управление образованияди, МЦ-ди, ассоциацияди, Гуьзел Алиевна кьиле аваз, Назират Магомедовнади. Чи муаллимарни чаз бахт хьанва, чаз хъсан муаллимарни ава. Хкажна эцигна. И къарардални куьне разивал ганва, заз чидай гьалда и къарар, резолюция туькӀуьр хъувуна, туькӀуьр хъувуна. Куь инал лагьай фикирарни кухтун хъувуна. Им акъудна кӀанда газетдизни, им чаз хьана кӀанда чи план кӀвалахунин. Ина са куь месэлаяр авач, муаллимрин, алимрин месэлаяр авач, ина чи администрациядин, культурадин, газетдин, сайтдин, яратмишзавай интеллигенциядин, вирибуруз талукь тир месэлаяр ава. Яни идал амал авуна чна гележег тухвана кӀанда и чӀалариз галаз, чи адетрихъ галаз, чи тарихдихъ галаз алакъалу мярекатар. Гьавиляй гъалатӀар туькӀуьр хъия. Ахпа макъалада къайдада ганвай хьтин месэлаяр, гьабурни тезисный къайдадиз элкъуьр хъия. Дуьз къайдада це им, чи тӀалабун я. ЦӀинин йис Етим Эминан юбилейдин йисни я, куьне тухузва школайра, аялрин бахчайра, районное управление образованияда хъсан мярекатар. За тӀалабда ихьтин тухузвай мярекатарни шит тежедайвал, иридал артух, усал тежедайвал, хъсандиз тухудайвал, шитвал инсанри, чи агьалийри кьабулдач. Гьахьтин кӀвалах тухвана кӀанда хьи чна, шитвал тушиз гьар са касдал, гьар са диде-бубадал, гьар са райондин агьалидал, гьадан хизандал агакьдайвал. Эгер куьне лугьузвай кӀвалахриз дуьз къимет гузватӀа чи агьалийри, ну гьа и квай нукьсанар хкудна, мадни ери хъсанарна кӀанда. Инал куьне лугьузва тагъдин патахъай, анал алай аркайрин патахъай. Абур аркаяр ихьтин чӀехи пуларихъ галаз алакъалу я, чаз ахьтин пуларни авач, аркаяр. Эгер куь чӀалаз талукь яз гуьмбет авуни, маса месэлаяр аваз хьайитӀа, инал аллея ава, исятда туькӀуьр хъийизвай паркар ава. Гьанал куь фикирар чав агакьара, чун строителрални, архитекторрални алукьна, са дуьз къайдадин са менфят хкудда куьне ганвай теклифрикай. Куьне лугьузвай фикирар телевидениедин, муаллимар, аялар, буюр, ая, Сажидин муаллим, куь гъиляй къвезвайди хъсан кӀвалахар, имани куь тӀварцӀихъ галаз, куь кӀвалахдихъ галаз алакъалу хьуй. Заз чидай гьалда чи муаллимри наразивал къалурдай туш, къведайди я, квехъ галаз иштиракдайди я, мярекатар тухудайди я. Чна гьадалай гъейри яз «История родного края» ктабни куьтягьизни хьанвач, им чи хъсан кӀвалах хьанвач, заз чидай гьалда и гатуз чна, тушни, Жабраил Назарович? АкьалтӀарда, программани туькӀуьр хъувуна, гьам куьруь хъувуна, са дуьз амукьда, гьанани и чи фикирар, гьа сеняткарвилихъ галаз ва маса ихьтин чи тарихдихъ галаз алакъалубур акъудда. И Дагулпедгиздин ктабрин патахъай, гьуьрметлу юлдашар, инал куьне лугьузва, чаз сборникар авач, ктабар авач. Инал чи вилик ква Фахрудин муаллимдин са шумуд ихьтин методический разработкаяр лугьудачни лугьуз. Гьахьтин шейэр. Ассоциацияди кьабул решение, кьабул решение. Гьама юридический рекьяйни дуьз жедайвал. куь решениедал амал авуна, чна гьар йисуз акъудин са сборник диктантрин. Умуд фондуни куьмек гузва квез. Ихьтин абур ва маса месэлаяр. Акъуд куь къарар, агакьар чал, гьанал дуьз къайдадин рецензия жедайвал, ассоциацияди тестикьардайвал, район управлениеди тестикьардайвал, гьана гъалатӀар тӀимил жедайвал. Веревирд авуна, куь фикирар агакьар, чи жегьилрин муаллимрин разработка хьуй сад, месела, гьар йисуз са шей акъудда ман чна чи райондин школайриз. Це фикирар куьн агакьар, чна абур фондунин куьмекдалди умуддин акъудда. И месэлани икӀ. Инал рахай месэлаяр къачуртӀа чи муаллимар, гьуьрметлу юлдашар, зунни тӀимил кьван рази, зунни рази я и месэлайрихъ галаз. Четин яшдихъ галаз кутуг тавунвай месэлаяр ктабра гзаф ава. Гьабур вири и ада хьана кӀанда чи гележегдин акъудзавай, Дагъучпедгизди акъудзавай ктабар хьайитӀани, Махачкъалади акъудзавай ктабар хьайитӀани, ана умудди тестикьарна кӀанзавай къайдайрихъ дегиш хьанва. Гьабур аваз хьайитӀани чна и резолюциядани, ибур чна резолюция туькӀуьр хъувуна агакьарна кӀанда вири лазим тир Махачкъаладин структурайрал. Гьа инал къейдна кӀанда хьи, гьа и вири гъалатӀар ва и акъуддайла ктабар Махачкъаладин институтда хгуди. Инал Майрудин Бабахановича дуьз лагьана, алимар я куьн. Чи гзаф муаллимар са бязи алимрилай артухзавайди квез чир хьухь. Махачкъалада акъудзавай ктабар хьайитӀа, Дагъучпедгиз хьуй, Тахагодин институт хьуй, университет хьуй, педагогический университет хьуй, чна чи райондин ассоциацийрал алукӀна акъуддайвал. Гьабур разивал гана ахпа акъуддайвал. Вучиз лагьайтӀа абуру са алимди кӀвалахзавайди, а ина чи чӀехи муаллимрин са хизан я, гьакӀ лагьайтӀа жеда, коллективни. Гьавиляй и кӀвалахни резолюцияда ава, гьам и фикир дуьзар хъувуна, гьамни агакьарна кӀанда. Ва чна истемишна кӀанда Махачкъаладин структурайривай, министерствайривай, ведомствайривай, акъудзавай шей чал алукӀдайвал, квел, куь муаллимрал алукӀдайвал. Ихьтин абур тежедайвал, татугайвилер тежедайвал. Муькуь месэлаяр инал дуьз фикирар гузва куьне, кьве тухван, гьабуруз куьне, гьабуруз вуч ихьтин дуьз гьикӀ къимет гана, гьикӀ и арада акъуддатӀа и татугайвал. Вучиз лагьайтӀа аялди инал куьне дуьз фикирар лугьузва, инал Майрудин Бабахановичани лагьана, куь муаллимрини лагьана, чи вири дустарини. Аялди артикуляциядин аппарат, гила илимрини абуру лагьана, ма сесер акъудуни. ГъвечӀи чӀавуз, 2 йисалай 5 йисалди ам жезвайди, мягькем жезвайди. Ахпа аялди четин жезвайди, сад лагьайди сесер сивяй акъудиз, кьвед лагьайди гьам кьатӀуз, пуд лагьайди кхьиз. Гьавиляй и кӀвалахдизни килигна кӀанда куь алимар, муаллимар я, куьне це куь фикирар, вуч ийидатӀа. Гьа кьияр, хъияр, хъияр. Гьам графикадал, кхьинрал гьикӀ кьатӀудатӀа аялди, гьикӀ къейд ийидатӀа. Ахпа гьалабиял сесерин патахъайни заз аквазва иллаки и центрдал алай, макандал авай школайри аялри са бязи вахтара аквар, кӀвал лугьуз кӀелзава. Ам муаллимрин кӀвалахунин, зайиф кӀвалахунин нетижа я. ИкӀ акурла куьне сад лагьайди абур телевидениедиз акъудмир. Инал тӀимил кьван цензура хьана кӀанда, ихьтин манийвал хьана кӀанда, ихьтин дуьз тушир месэлайрив. Гьам газетдани, гьам сайтдани, вучиз лагьайтӀа гъалатӀар жазва, ктабрани жазва. Чун вердиш жезва гъалатӀрихъ, гьам кьабулзава адет хьиз. Хьана кӀандач, гъалатӀар тӀимиларна кӀанда. Газет, сайт, телевидение. Жезмай кьван гьа гьанал квез куьне жюрийри иштиракзава кьван куь яратмишзавай интеллигенция. Лагьана кӀанда, икӀ акъуддай туш сивяй, икӀ лагьана кӀанзавайди лагьана кӀанда куьнени. Акъудмир майдандиз. Амма аялди чизвач, аялдал машгъул туш лагьай гаф. Аялди кӀелзава хуралай, аялди лугьузва хъсан, ихьтин адаз гуьрчегдиз лугьузва, зирифдаказ лугьузва. Амма гьа и сес дуьз акъуд тавурла сивяй, адан вири кӀалуб рахуни чӀур жез. ГьакӀни и кӀвалахдиз куьне фикир це. Алмаздин къашар, Сажидин муаллим, гьазур. Гьазурзава шей чи Куьредин ярар, Майрудин Бабаханович, Къачабег Аминович, Нажмудин муаллим, Жабраил Гамзатович, Абидин Саидович, куьне вири санал чаз ава кьван хъсан ихьтин яратмишзавай интеллигенциядин макан. Авуна къарар акъудна, авуна рецензия кхьена, гъалатӀар квачиз акъуддайвал, гьазура чна акъудда. Чаз мад лугьузва, Умуд фондуни куьмек гуда лугьузва, куьмекар гун ийизва, мадни гун хъийида. Муькуь месэлаяр и Госдумадал агакьарунин патахъай диде-бубайриз кӀан хьайитӀа, им зи ихьтин тӀалабун ава чи муаллимрин патахъай, Назират Магомедовна, гьазур урусдалди кагъаз чи депутатриз, Сафаралиев, Магарамов ва муькуьбуруз, вири депутатриз. И ана Амагамилах Исмаиловичан алукӀа, ам мукьварал хкведа. Гьадан алукӀна са дуьз чар ам гьазура, ахьтин къарар кьабул тийидайвал. диде-бубадиз кӀан хьайитӀа хайи чӀал чира, тахьайтӀа чир тавура. Им чӀехи ягъалмиш жеда. Ибур вири чна ийизвай кӀвалахар къанундик кутуна кӀанзава. Ибур къанундик кутун тавуртӀа, за, на, куьне 10-20 касди ийиз хьайитӀа, са руьгьдалди, са ватанпересвилин гьиссералди кӀвалахар кьилиз акъудиз жедай туш. Чавай вири халкьдин бейнида куьне ийизвай кӀвалахар тежедай туш. Гьавиляй къарар хьана кӀанда, гьукуматдин къарар хьана кӀанда, гьукуматдин къанун хьана кӀанда. Куь обществодин, махлукьатдин векилар я, квез ихтияр авайди, куь гражданвилин ихтиярар къалурда. Им чи гражданвилин ихтияр я, чи наразивал вири муаллимрин патахъай ассоциацияди хьайитӀани, районное управление образованияди хьайитӀани, гьазурин депутатриз кагъаз. Ихьтин кӀвалах, ихьтиндал ам тавун патал. Чна акъудда ам сайтдизни, гурай гьадазни къимет. ТӀалабда ихьтин кӀвалах авун. Жегьил муаллимар, тежриба авай муаллимрихъ галаз санал алакъа туна кӀанда, дирекциядихъ галаз рахана кӀанда, Къачубег Эминович. Жегьил муаллимар хквезва, абуруз тежриба ава, жегьилди гьамиша къаюмдик хьана кӀанзавайди. Тежриба авай муаллимар чаз вири школайра ава. И кӀвалахдиз куьнени фикир це. Ктабар кьит хьанвай ктабар, гьа ктабрин патахъай, вири классрин ктабрин патахъай куьрелди заз ихьтин са справка кхьена Назират Магомедовна, куьрелди. Гуьзел Алиевнадихъ галаз санал, зал агакьара. Вуч авуна кӀанзаватӀа. Кьит хьанвайбур. Гьабур цӀийиз кӀвале акъудиз хьайитӀа, акъудин. Гьа ктабар. Гьабур дегишвилер туна кӀанзаватӀа, буюр це, яни куь теклифар чал агакьара. Гьабур резолюциядин хьана кӀанда. Инал лагьай и муч-мучаяр, четинзавай месэлаяр, ахпа ибур вири къейдна кӀанда, ибур рази ийизва квехъ галаз, вучиз лагьайтӀа чаз са бязи вахтара зенгер ийизва нянризни, хтулриз тарс чир жезвач диде-бубайривай, и муч я, идан алакъа гьикӀ жезвайди и гафунихъ галаз, идан мана вуч я, ахпа тӀимил кьван зазни хъял къвезва, ахпа ктабдин адазни туьнбуьгьар къвезва автордиз, ахпа килигайла икӀ дуьз жезвач. Гьавиляй лап регьятдиз чӀал, дакӀан тежедайвал гана кӀанда. Гьам дуьз фикир я, гьам чи резолюциядин хьана кӀанда, гьа квай гъалатӀар вири, гьа куь теклифар куьне лазан чи шаир я. Лагь, и учебникда и баян, и мана, и тапшуругъ дуьз туш, чна теклифзава ихьтин тапшуругъ. Це гележегда акъуддайла чна абур дуьзаризда. Ахпа мад заз ихьтин са кӀвалах лугьуз кӀанзава, чи аялрив, им за гьамиша лугьузвайди я, заз и кӀвалах тестикьар хъийиз кӀанзава, куьнени лугьузва куь ихтилатрани. Квезни и кӀвалах залай хъсан чизва. Чи аялрив фикирар чӀалалди лугьуз тур, дидед чӀалал. Чаз ихьтин тӀебиисуз чӀалал рахазва чун. Совещанияр тухузва, чаз, зазни четин жезва, квезни четин жезва. Урус чӀалан таъсир зурба я. Чи гафар, чи келимаяр акъатзава чӀалай. Чаз ихьтин хци келимаяр ава. Гьабур чна чи рахунра я чна ишлемишзавач. Мисалар, мискӀалар, хци келимаяр, ибараяр, фразеологиядин абур, сочетанияр, ибараяр. Я аялриз чизвач. Са сочинение кхьидайла, гьабурални амал авуна кӀанда. Аялрив фикириз туна кӀанда, аялрив гьа хци келимаярни чириз туна кӀанда. ГьакӀ хьанва чи тарих, чи тӀебиат чӀалан гьакӀ я. Са бязи гафариз ава кьвед-пуд гафуникай ибарат тир ихьтин келима. Гафунин мана къалурун патал. Амма адан гуьрчегвал масад я, вучиз лагьайтӀа ам бинедай къвезва, гьам тӀебиатдай къвезва, гьам чи чӀалан тӀебиат я. Гьабурни за тӀалабда куьне куь ана, мектебра, школайра тарсар тухудайла, и кӀвалахризни фикир гун. Кабинетрин патахъай, чухсагъул, Гуьзел Алиевна, куьне авунвай кӀвалах, чна куь пул агакьар хъийида, куьне авунвай зегьметди. Ахпа зи тӀалабун ихьтинди я, Къачубег Эминович, квез, Назират Магомедовна, квез, Гуьзел Алиевна, квез. Ша чна гьар йисуз сад-кьве кабинет школайра ни. Заз куьне схема авуна, кабинетдик вуч акатна кӀанзаватӀа, гьихьтин таблицаяр акатна кӀанзаватӀа, вуч хьана кӀанзаватӀа, авуна са ихьтин проектно-сметная документация лугьуда исятда авай строителри, гьахьтин шей авуна, гьадан къиметни акъудна, гьабур куьне тестикьарна, гъваш, гьар йисуз кьве-кьве кабинет чна ийида. И Умуд фондуниз лугьуда, я тахьайтӀа чун килигда са маса мебельни чна ийида. Заявкаяр куьне ганва, исятда чаз вуч пул аваз хьайитӀа, чна тадаракунламишда. И кабинетрал лап хъсан, рази я кьван куь кабинетар хьун школайра. Куьне санал гъваш, месела, хъсан муаллимар авай школайра, чи гъалибчияр авай школайриз са пишкеш хьуй, чавай кабинет гайитӀани жедач? Жеда. Гьазурин чна, гьабур акъуддай мумкинвилерни ава исятда гьукуматдихъ, синтезар, муькуьбур, тӀабур фирмаяр ава, чаз кӀанзавайди куьне тестикьарнавай гьа шейэр. Наглядная агитация, наглядное пособие, муькуь матар. Куьне, куьне санал, иман куьне къейд. И аялар урусдал рахунал, зун мукьварал и паркуниз фена, парк килигиз. Аялар авани, куьлуь аялар я, пуд лагьай, кьуд лагьай класс авай. Урусдал рахаз рушни гадани атӀуз физ чаз чуьхуьх галаз. Гила туьквендиз физ, за чиз ма это почём, муькуь мадам ихтилатар. За акъвазна, я балаяр, куьн лезгияр тушни? Эхь, я. Муькуь урусдал яна рахазва. Чаз гьакӀ регьят я, са викӀегь гада авай ихьтин, лап ихьтин. Гьама дуьз туш, куьнени акурла лагь, куьнни чӀехибур я, чунни чӀехибур я, куьн муаллимар я, акурла диде-бубайрихъ галаз рахух, акур чкадал, кьейи хайидал. Им чна гьахьтин таблигъат тухвана кӀанда. Гьахьтин политика, сиясат тухвана кӀанда чӀалан. Гьар са диде-бубадиз и чӀал гьакӀ вуч кӀватӀа хьуй лагьана, им дамах патал туш, им чна чун къалурун патал туш, им чи кьетӀенвал хуьн патал, чи тарих хуьн патал ийизвай кӀвалах тирди гьар са диде-бубадал агакьарна кӀанда. Ахпа эгер чаз чӀал чир тийиз хьайитӀа, чаз чна дидед чӀалаз гьуьрмет тийиз хьайитӀа, гьамни чи агьалийрин бейнида хьана кӀанда. Чун халкь яз амукь тийидайдакай лагьана кӀанда. Чаз чи къадир авач, чаз чи халкьдин, чи тарихдин, чаз и мублагь чилерин къадир авач. Ихьтин чилер гзаф халкьариз авай туш, гьуьрметлу юлдашар. Чи фикир це лезги миллет икӀ хьанвай чилериз. Гьам Азербайжанда, гьам и Урусатда. Виридалай иер, виридалай гуьрчег чилер язва Кавказда. И кӀвалах чна гьиссна кӀанда лап кӀевелай. Эгер чаз чӀални амукь тавуртӀа, чун чилерин иесияр яз амукьдач. Амай месэлайрилай гъейри имни чи агьалийрин бейнида хьана кӀанда. Муькуь инал къалурнавай месэлаяр, ЕГЭ-дин патахъай имтигьанар гила куьне тухузва. Заз чидач, куьне са бязибуру лугьузва ЕГЭ хьайитӀа хъсан я, са бязибуру лугьузва ЕГЭ тахьайтӀа хъсан я. Чидач, куьне фикир це хъия, и месэлаяр ама я. Сад лагьайди, чаз тӀимил кьван регьят я чӀалан месэлаяр вилик кутаз, чун нугъатдин, чи нугъат бинеда ава литературный чӀалан. Гьа са вахтунда чна и ктабар, муькуьбур, атӀабур амидайла, чна маса районрикайни фикирна кӀанда, муькуьнра четин, абур нугъатрин векилар яз, Ахцегь нугъат къачун чна, тахьайтӀа, ну, Докъузпара райондин хуьрерин абур къачун чна. Абуруз тӀимил кьван четин литературный чӀалал ам ийиз. Гьавиляй и месэлаярни чна фикирдик, чи фикирдик хьана кӀанда. Ахпа ахьтин диде-бубаяр аваз хьайитӀа, дидед чӀалан тарсарикай хкудзава, гьа диде-бубайрихъ галаз рахана кӀанда. Эгер квез ам аватӀа, ам агалайтӀани жеда ам. Гьа диде-бубайрихъ галаз кьилди рахана кӀанда. Эгер куь тӀям акакь тийиз хьайитӀа, чаз эвер, алакьардайвал. Ава куьне лугьузва кьван, дуьшуьшар диде-бубаяр къвезва, чӀаларикай хкуд лагьана. Аваз хьайитӀа ахьтин месэлаяр, чазни эвер, чунни алакьариз алахъда, чи общественный тешкилатарни ам ийида, и кӀвалахдизни фикир це куьне. Инал за лагьанвай сборникрин патахъай, эгер аваз хьайитӀа ахьтин гьазурнавай сборник, диктантри, изложенийри гьазурна, тестикьарна, рецензиярни гваз, вири галаз, гьам майдандиз акъуд, гьам чна акъудда. Чи район патал. Гьа, месела, цӀийи са ктаб акъудда, са сборник акъудда, са кьве ам кабинетдиз материалар акъудда, ни ихьтин абур акъудда, ибурузни килиг хъия куь, ибур чи муаллимриз авачтӀа, грамматикадин разбор, а? Я ибурни акъудун лазим яз хьи, чна куьмекар гуда, куьне куь фикирар чал агакьара. Чун йиса садра хьайитӀани, йиса кьведра хьайитӀани, и кӀватӀ жен гила конференцияр виридаз рахадай мумкинвал жедай туш. Куь фикирар чал ихьтин агакьара, чна вуч авуна кӀанзаватӀа, куьне чак руьгь кутазва, чнани квехъ руьгь кутан. ГьакӀ, яни сад-садаз куьмек гун чна. Чухсагъул квез мад сеферда, а машгьур спортсменар, чи алимар, абур дидед чӀалал рахун, гьадазни чна фикир гуда, чун алахъда абуруз эвериз, абур чӀалал рахадайвал ихьтин акцияр ийиз. Гьамани дуьз я, ихьтин аялризни чешне жеда ман. Дуьз ихтилат. Ахпа и чи гъалибчияр аватӀа, Къачубег Эминич, республикадин зональный конкурсра къажунра чкаяр кьунва, ну, Анжелика Межидовна хьиз, эгер чна ихьтин чухсагъул лагьаначтӀа, ихьтин чал агакьар чна ихьтин фондунин куьмекдалди, чагай жедай адан ихьтин руьгь хкажун патал къимет гудайвал чна. Са сувардин вилик, и йисан эхирда нетижаяр кьадайла, последний звонок лугьудач, гьа вахтунда жеда, ну, са суварик, лайихлу са юкъуз къейд ийидайвал. Инал Марудин Бахановича лагьай ихтилатдихъ галаз лап рази я, дидед чӀалан тарсар, маса тарсарни дидед чӀалал тухун, гьам лап важиблу я. За тӀалабда, Къачубег Эминич, Назират Магомедовна, куьне школайра, им протоколдани чи расуз къейд ая, килига гьи классра, гьи школайра. Сад лагьай, кьуд лагьай классдал туширни? Или вад лагьай классдалди яни? Кьуд лагьай классдалди. Гьина урусдал тухузва, гьина диде чӀалал тухузва. Гьахьтин куь хьтин зал справка агакьар куь фикирарни галаз. И вири мярекатар куьне ийизвай средства массовой информациидин куьмекдалди раиж авуна кӀанда. И справкани агакьар, идазни чна дуьз къимет гана кӀанда. Амма месэлаяр инал лагьай райондин 90 йис жезва гележегда, анал топонимическая комиссия, ктаб акъудун ва маса ихьтин месэлаяр, сеняткарвилин лексика, абур квез авайди, квез чизвайди, гьабурун патахъайни гьа куь комиссия хьуй, куь фикирар, куь теклифар агакьар, ахпа чна литературная карта хьуй, санал Агьмедпаша муаллим, Сажидин муаллим, Абидин муаллим, Марудин Ваханович куь, Къачибег Аминович куь, ахпа куь, Нажмудин муаллим ва амай чи юлдашар санал и кӀвалахар гъиле кьуна, ая, буюр, чи патай куьмек жеда. Заз куьн акуна кӀанзава, за сад лагьайди куьне резолюция, им чна тестикьардан, тестикьардачни, кьвед лагьайди и кӀвалах акуна кӀанзава. Пуд лагьайди, чна гележегда вуч ийидатӀа, инал гьа идал бинелу яз, ма целевой программаярни ава, форумарни жезва, гьанани чна иштиракзава, конференциярни жезва. Ни ихьтин кӀвалахдикай за чидай гьалда артух хийир жеда, эгер чна ина кхьенвай кьван кӀвалахар авуртӀа, за чидай гьалда артух хийир жеда. Гьабур авун патал, гьам дуьз яни, дуьз тушни, куь фикир гьикӀ я, квез вуч четинвилер ава, чна вуч авуна кӀанда, чахъ гьихьтин куь патай теклифар ава, за гьакӀни квез авайвал лагьайтӀа эверай. Гьавиляй квез чухсагъул, куьне чӀугвазвай зегьмет, има сад ава гьукуматдин патай, ихьтин, ам, ну, гележегдани квез несилрин чухсагъул. Дидед чӀал, им важиблу я, идан къиметлувал артухарун чи виридан буржарикай я. Идаз дуьз фикир гунни чи буржарикай я. Ну, куь пешекарар я, гьавиляй куь вилик четинвилер бегьем ацалтзава. Гьабур бажармишна кӀанда, гьабур арадай акъудна кӀанда. За чидай гьалда, эгер чна къуватар сад авуртӀа, и месэлаяр чавай инал кхьенвай кьван, куьне кхьенвай резолюциядин месэлаяр, ибур чавай кьилиз акъудиз жеда. Эгер куь къуватар сад хьайитӀа. А чун куь куьмекчияр я. Гьа и гафар лугьуз кӀанзава заз, мад сеферда квез чухсагъул, маса теклифар алавайвал авачтӀа, Аллагь рази хьуй, чухсагъул, сагърай.